долуш муха хуьлу иза, масала? Муха бежна и къовсам хуьлу? ТӀаккха цу тӀера и Ӏилма ца девзачунна цу Ӏелам нахаца вон ойла кхоллало до, хьалха замангара баккхий имамаш уьш балахь вон ойла кхоллало, вана хӀокхахь къеггина хьадис долуш, масала, имам Абу Хьанифат хьалоцу. Имам Абу Хьанифатаца йоӀ велий волчу мах бан мегар ду боху. Ва оцу воккха имам ву. Цу хӀуманна тӀера даьлла долуш долу зен, кхин дерг ахь дийца, уьш дӀадех дӀаду. И нийса ца хилар, и мах лоруш ца хилар, и жа дерг дех дӀаду. Амма имам Абу Хьанифат иштта вахийна, муха хилийта вай, мах иштта хилийта вай, сан давай, и хуьлуьйту вай, иштта бин дин ду цо иза. Да, дера. Имам Абу Хьанифатин цу далош долу далилаш вай охьадийцахь, хьан цунах дала, цхьанах далилан жоп хир дац. Цунна цхьа далил дац цигахь, да, далилаш ду. Онда болх бу цунах дуьхьала, велий воцучу зуда маре яха йиш ю аьлла далош. Онда болх бу цунах. Цунна дуьхьал, яра нийса дац аьлла, цунна дуьхьал и билгал даккха, хьуна Ӏилма долчун даккха лур ду. Хьо да шу цигахь са. Амма мел чӀогӀа цигахь хӀун а онда болх балахь, нийса ду бохург уллий дац. Уллий дац нийса ду бохург. И кхин хӀума ду. Делахь вай кхето гӀертарг хӀун ду? И цо, и нийса дацахь, мел чӀогӀа галдаьлла и далахь а, шен цӀе товжуш хӀуманна тӀера аьлла ду цо. И цхьа иштта ден, цхьа вижинче самаваьлла бӀаьргаш хьекхош аьлла дац иза. Цунна цо и ша мича тӀера аьлла ду, хьуна дӀадийцахь, хьан цунна дуьхьал дийца хӀума доцуш тӀера. Оццул бала хӀума бух бу цунна шен, ша бохуш долчу цу хӀуманна тӀера. И хӀума довзуьйту вай хӀума. ХӀара масал ду вайн цу хӀуманна. Ӏелимнеха цу хьокъехь, масала, хӀокхахь къеггина хьадис долуш Ӏелимнаха муха олу иза, дац? И къеггина хьадис долуш, хьадисан бӀоста волуш олуш дац иза Ӏелим стаг олуш дерг. И цу Ӏелим стаг хьокъехь дика ойла хилар, я нийса ойла хилар, хьан вон ойла хилар, хьан вон ойла цу Ӏелим стагах кхоллаялар, иза къа ма ду хьуна. Хьан бусалба стагах кхоллаялар ца Ӏаш, вон ойла Ӏелим стагах кхоллалуш ма ю хьан. Иза хьан ларъян езаш йолу ойла ма ю иза. Цундела и ойланаш дага ца яхкийта, и санна йолу меттиг нисъелча, кхета везаш дерг ду иза. Амма и цара цхьа мухан тӀера аьллера, хӀорш Ӏелам буй, тӀаккха хӀара мидир ма дуй аьлла, хьайна дийцарш схьаэца йиш ю бохург уллий дац хӀокху. Ахьа нийса дерг далилаца дерг ду ахьа харжа дезаш дерг, мел баккхийчу ваккха Ӏелам наха и аьллехь, мел чӀогӀа церан тӀетовжа далош хӀуманаш далахьа, хьан цу агӀор дӀахьажа йиш яц. И хьаоьцур дара-кх аьлла, цу агӀор дӀахьажа йиш яц, хӀокхахь хьан къеггина дерг долуш, масала, и имам Абу Хьанифат аьлла, зуда велий воцуш маре яха йиш хилар ца хилар. Хьан цу агӀор дӀахьажа йиш яц, иза мигир долуш хӀума дац, оцу воккха имам ву, оццул тӀетовжа онда болх болуш, цо дийцина хӀуманаш мигир дац и бохучу агӀор, цу ойланца дӀахьажа йиш яц хьан цу. ХӀунда аьлча къеггина хьадис ду. Пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и велий воцуш бина болу мах فهو باطل، باطل، باطل, кхуза боьхна ма буй, боьхна ма буй, боьхна ма буй иза. Аш дерриге хадош чекхдаьлла хӀума ду иза. Амма вукхунах вай кхета хьовсуш, цу имам Абу Хьанифат муха аьлла иза аьлча, цуьнан шен тӀетовжийла йолуш, цуьнан шен дийца хӀума долуш, цуьнан шен хьо къарва хӀума долуш, масала, Ӏилма долуш хьо вацахь. Иштта аьлла. И хьадис ца дойуш хила йиш ю. Иза хила йиш ю, я даӀиф хила йиш ма ю цуьнан гергахь. Масала, цуьнан даӀиф хетта и хьадис. ТӀаккха цуьнан даӀиф хетта, хӀокху хьадисо бохург деш ма дац, догахь кхидерш ду цуьнан шен тӀетовжуш. Иштта и хӀума нийса кхета коьрта ду. А? Цуьнан даӀиф боху ду. Цуьнан Ӏилманца цуьнан хийла хьадис ца хуьлу, бух болуш дуй дац аьлла къовсина. Масала, со и бух болуш ду аьлла тӀетевжина, хьо и бух болуш дац аьлла тӀетевжина. Ткъа и бух болуш ду аьлла тӀетевжина, цу хьадисо бохург деш со соцур ву, а хьо и бух болуш ма дац аьлла, хьо ас хьадис тӀехь саза тасош хьайн хи дӀа дӀагӀур ву. Амма хӀинца ахь динарг, хьайн хьадисан, хьадис хӀокхунах хьайн дуьхьал вой ца хиларна дӀавахана ма вой хьо, со хьадисо сацийна вара. И башхалла хуьлу цигахь. Амма и бух болуш дац ахьа ма ца аьлла иза, хьайн, иштта, хьайн новкъа долун дела аьлла ма дац, хьайн Ӏилманца, боккъал цу Ӏилманца хьан дийца ма долуш аьлла ду ахьа, и бух болуш дац. Ткъа и муха хуьлу цу шуна, нийсо муха каро еза? О, и нийсо муха каро еза? И далилаш цундела вайна охьадехкина ду. ХӀинца до мазхӀаб, я кхин керла далил хӀума бохуш дерг, и кега ма де далил, я хьуна хууш долу далил хаа хууш довза а девзаш. Охьадилла ма дуй иза. ТӀаккха мазхӀаб ду, хьайн мазхӀаб чохь Ӏе бохуш берш буй, цара дохош ду хӀара дерриге вай дуьйцуш дерг. Амма и иштта дохо йиш йолуш дац, и далил Дала хьоьга цкъа а къематдийнахь хоттур долуш дац, хьо имам ШафиӀи мазхӀаб кхочуш дирий аьлла Дала хьоьга хоттур дац. Хьадисо бохург, аято бохург кхочуш дирий аьлла и хоттур ду. ТӀаккха цу хьадисо, аято бохург ахь кхочуш дира аьлла, ахь жоп дала, цу хӀокхо хӀун боху, вукхо хӀун боху. Дац хьо хьажа везаш дерг. Цо мича тӀетевжина бах хӀокхо, и вукхо хьажа веш ву-кх. И далил, и хуьлу-кх и хьадис, аят. И мича тӀетевжина. Цига хьожий, хьан оьцахь иза, и хьайн хьаэцар ахь, баккъалла хьайн дегӀан лаамаш охьа а бехкина, хьайн дезарш охьа а дехкина, хьайн хазахетарш, озабезамаш, и шадерриг охьа а диллина, баккъалла хьайн кхетамца, хьайн Ӏилманца тӀе вола хьо хьадиса бух болуш ду я дац олий. И баккъалла хьан кхетамца хьо тӀе а воьлла, и хьадис бух болуш дац аьлла карийна. Хьо цу тӀе а тевжина, хьо дӀавоьду, Далла хьалха. Я АллахӀ, сан хӀара хьадис бух болуш дац, хӀара хӀунда ца дира? Ва бух болуш дацара цо хьан хьадис. ХӀун дара хьайн бух болуш дацара аьлла? ХӀокхо Ӏелам стаг аьлла дара, масала, хӀара, сан Далла хӀума дара, цу цхьа юкъахь волу хьенех-минех, иштта, вуьшта вара. Цундела хьадис бух болуш дацара, тӀаккха аса Ӏамал ца йина-кх цуьнца, аьлча. Хьо дӀаволу, хьо ваьлла-кх хӀинца. Хьан дала жоп хилла. Амма и хьадис, масала, бух болуш хилла, баккъалла а диллаш, бух болуш хилла иза. Амма хьуна, хьан кхолладелла болу кхетам ма и бу-кх, хьан дӀадийцар хӀума ду-кх. Цу юкъахь и баккъалла бух болуш хилар бохуш йолу агӀо хьуна баккъалла ца йоьзна хьуна. ТӀаккха хьуна бехказло ю-кх Далла хьалха. Амма хьуна и бехказло ца хуьлу, со мазхӀабехь иштта дара-кх иза, суна ца хаьа кхидӀа. Хьоьга мазхӀаб хьан аьлле? Йо, ву дац хӀара, хӀинца со чух чу кегало хӀара, чурханчу вай иштта дийца волуш. МазхӀаб оьшуш хӀума дац, мазхӀаб лело ца деза, мазхӀаб хила ца деза бохург дац. Хила деза мазхӀаб. И хьуна лаьа ца лаьа мазхӀаб ду, хьо цхьа мазхӀабехь хила ниса ло хьо. И кхин хӀума ду. Делахь а цу мазхӀабах бух бен боцург далил дуй, даций ца хьоьжуш. Деккъа хӀара сан мазхӀаб ду, кхидӀа хӀара сан бала бац бохуш. ДӀакъовлавалар дуй, оцу цхьана хӀуманна чу дӀакъовлавалар, и ду нийса доцург. И хьо цу чу дӀакъовлавелча, тӀаккха ахь и кега ца до. И дерриге ахь кега ца до, иза вай дуьйцуш долу и далил кхидерг. Амма цу чу хьо дӀа ца къовлавелча, хьо дехьа-сехьа хьожуш, бух мичахь бу, далил мичахь ду, хӀунда хӀокху хӀара бу аьлла, хӀара чӀогӀа муьлха ду, и кегадо хьо. ТӀаккха кегийча, и хьо тӀекхиънарг, хьайн хьекъал боккъала хьайн ойла сецнарг, хьайн даго боккъала хьан даго схьаэцнарг дуй, къобалдинарг, цу Ӏилманца цхьаьна дуьстича, иза схьаоьцу ахь. Иза хьан гӀалат нисделлехь, Далла гергахь хьуна бехказло ю, дӀаволу, тӀехваьлла хьо, ваьлла хьо, хьайн дан дезарг нийса дина. ХӀунда аьлча боккъала хьо кхеттарг ду, ну гӀалат нисвелла хьо, хӀун дийр ду? ГӀалат долуш ду-кх адам. ТӀаккха иза чӀогӀа коьрта хӀума ду оцу хӀуманашха, нийса кхета уьш, цхьа дахдеш дийцам, кхин деха дийца дезаш, ша-ша дийца дезаш белхаш ду уьш, амма хӀара кхузахь вайн масал нисделлан дела, далийра вай хӀара коьрта долун дела, коьрта хилар кхунна ду, хӀокху хӀуманна тӀедоьгӀна хьан Ӏелам нахаца дика я вон ойла кхоллалуш ю. ХӀокху белхашна тӀедоьгӀна. ХӀокхахь къеггина хьадис долуш муха олу иза? Цунна дуьхьал дерг. Къеггина хьадис долуш олуш дац цо. Я ца девзина цунна, я бух болуш ца хилла иза. Я цул а чӀогӀа къеггина дерг карийна цунна, масала. Цул а чӀогӀа къеггина долчунна тӀетевжина иза. Я догахь цхьа юкъара долуш долчу далилашна тӀетевжина иза. Цхьа шен тӀетовжийла ю цунна. Цхьа тӀетовжа ма доцчу хьадис ву боху, балбар аьлла деш дац цо иза. Я шен дезарг, шен дегӀан лаамаш хьалха баьхна, я цхьаьна озабезамаш деш дац цо иза. Цу Ӏелам стага, я цу хьалхалера баккхийчу имам Шетти, цу тайпа дерг. Цара цхьа тӀедоьгӀна, цхьана Ӏилман тӀедоьгӀна олуш ду цара, олуш дерг. Хьадисан бӀоста болар церан нисделлехь. Тхуна хаза ма ду иза, цхьацца иштта хьовса-хьовса дара, тӀехула дӀа. Я мел долу ма ву, ша тоьхна мел ван деш, мича ву, иштта дика кхетийш ма ву цунах. ТӀаккха тхуна хьажа а хьаьжа, цхьа хатта кхетачун хатта а хеттина иштта. ТӀаккха шен цхьа лаго тӀе волу, шен иштта нийса хета, муха ду цига динца аьлла, иштта и некъ бен буьсу тхуна. Иза ши некъ бу-кх ша цу хьокъехь. Иштта къовсаме долчигахьа, ахь муха хьаэца дезаш ду, я муьлхарг хьалха даккха дезаш ду аьлча, иза дерриге а адаман ши некъ бу. Дерриге а адам шин декъе декъалуш ду цу хьокъехь. Ӏилма дерш бу, Ӏилма доцуш бу. И кего хууш Ӏилма дерш бу, и Ӏилма доцуш бу. И Ӏилма далахь цаьргахь, масала, и кего дан хууш Ӏилма дац цаьргахь, и Ӏилма доцучарна юкъа. Ӏилма дерш и кего хууш, и кего хууш Ӏилма доцуш, шин кепара бу. Ара кего хууш Ӏилма долчара и вай хӀинца дийцинарг доккху. ХӀокхахь ву хьанна хӀун боху, далил ву кхе, чӀогӀа муьлхарг ду, и дерриге кего до я, тӀаккха шен цхьаьна дехьа соцу иза. А Ӏилма доцучо хӀун до? Ӏилма доцучунна цунах кего, кегийча иза муьлха хьалха даккха деза, тӀехь деза хуур ма дац. Хьо, масала, и далилаш карийча, хӀокхара ву хьанна далилаш карийча, и хьалха муьлхарг доккху, цуьнан шен бакъонаш ма ю. Хьуна хьадисам карийна, хьалха муьлхарг даккха деза, масала, хьо меттигахь Ӏайшата пайхамар хьаж дихкира бах. Анасана хи шира хезира бах, Ӏумрат, хьаж пайхамар доьхкуш. Ас кху шинна хьалха муьлхарг доккху. ХӀара бух болуш ду, важа бух болуш ду. Муслим чохь дийцина ду, важа Бухари чохь дийцина. Хьалха муьлха доккху? Муьлхачу бух доккху? Ва Ӏайша, цунда. Цунна массо а цунна улле. О, ишт бакъо яй цунна. Хьадис ма ду ши бу. Ва ишт ху цунах. Цунна шен бакъонаш ю, и хьалха муьлха доккху? Цу бакъонаш ю, и Ӏайшат пайхамар уллера йолун дела аьлла доккхуш дац. И доккхуш меттиг бу, цхьа кхин меттигаш бу. Доккхуш меттиг бу, Ӏуламанас бохуш дерг. Амма цхьа кхин меттигаш бу, хӀара меттигаш бац. Цундела и цуьнан шен бакъонаш ду, тӀаккха хьо Ӏилма доцуш хилча, хьуна дехьа а, сехьа а Ӏелам нах хӀун баха? Хиъча, уьш кегадан ца хаьа. Цундела и вай цхьа догӀур ду вай, чекхдур ду вай. Иза тӀаккха и Ӏилма, и иштта кего хууш, и бохуш кего хууш Ӏилма доцучо, цо ден дезаш дерг хӀун ду? Оцу массо а хаттарех, къовсаме долуш долу массо а хаттарех, цхьамболчара иштта ду боху, вукхара вуьшта ду боху. Ахь тӀаккха дан дезаш дерг хӀун ду? И кегор Ӏилма, масала, дацахь. Ахь Ӏилманца хьуна тешаме хеташ, харц дерг дуьйцур дац аьлла, хьуна хьан даг къобалвина, ахь ладугӀуш, хьайн хаттар деш, ахьа, масала, хьуна хӀара ву чӀогӀа Ӏелам стаг, воккха Ӏелам стаг аьлла, мила ву хьан тӀетевжаш? Цо бохучунна тӀехь дӀагӀур ву хьо. И санна долчу меттигехь. Хьайна кегаделлачу меттигехь, аццехь дӀагӀур ву хьо. А вуьшта хьуна къеггина, масала, хӀокху далил гуш ду, я цо билгалдаьккхина хьуна, я кхечо билгалдаьккхина хьуна, тӀаккха хьайн далилан тӀехь воза хьо, вуьшта кегаделлачу меттигехь, цу Ӏилмангахь, цу динехь хьо тӀетевжаш йолу меттиг юй, цига, боху хьайнех, шайх Албани, шайх Усаймин, уьш буй хьо тӀетевжаш, хьан даго къобалбеш, ахь ладугӀуш, ахь хаттар деш. Цо хӀун боху цу хьокъехь? Муьлха ду боху деза? Я муьлха агӀо лацийта боху хӀара боху, тӀаккха и дичахьана ваьлла. Амма и ахь ладугӀуш верг ву, и ахь хаттар деш верг ву. Цо цхьа хӀума боху, цо бохучул къеггина билгалдолу хьуна далилаца, до кхечо бохуш дерг нийсо дуй. И далилаца вукхо. И хӀокхунна хьо тӀаьхьавоьдуш валахь, дерриге хӀуманна тӀехь хӀокхунна тӀаьхьавогӀу веза бохург дац. ХӀокхунна тӀаьхьавоьдуш вара хьо, иштта хӀума нисделча, хӀокхунна ладугӀуш вара хьо, делахь догахь цхьана хӀуманна тӀехь хӀокхо дуьйцучух, иштта дуй теша аьлла, масала. Догахь. Далил чӀогӀа ваха, хьо хьайна девзаш дара хьуна иза, цхьа хезна дера хьуна, масала, цхьана хӀуманна хьокъехь, догахь, и кхин агӀо юьйцуш. ТӀаккха хӀинца ахь ладугӀуш волу, ахь къобалвина волу, масала, кхо кхечу агӀор дуьйцуш ду, цхьа хӀума мегаш ду боху цо. Догахь мегаш ца хилар хьуна, иза чӀогӀа ваха гинера. Хьуна цигахь долу далил а довзар, и чӀогӀа ваха дуй а гуш дара хьуна. Хьан дагана гуш ду-кх иза чӀогӀа ваха хилар? Хьуна хьайгахь долуш хьуна царна гуш ду хьуна? Цуьнан далилан тӀехь ву хьо. Ас ладугӀуш верг хӀара ву, ас хаттар деш верг хӀара ву, хьуна тӀехь ву вац хьо, хьайн далилан тӀехь ву хьо. Иштта лелош ду. Ӏилма дац ахьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа ас-салису, кхозлагӀа болу хьежам цу хьокъехь. Хьалхара болчара ифрад олуш дерг декъа хьаж дехкар, иза дезо ду элира, шолгӀачара къиран, хьаж, Ӏумрат цхьаьна, иза дезо ду элира, кхоалгӀачара аннал мутӀата афдалу. МутӀат, хьаж дихкина, аьлча Ӏумрат дихкина, иза юха дӀадасна а даьсна, тӀаккха хьаж доьхкур долуш, иза дезо ду аьлла. И аьлларш Ахьмад ву ва ахьаду къавлай ШафиӀий, имам ШафиӀий мазхӀабе, имам ШафиӀий шина дашах цхьаъ ду, цкъа иштта аьлла цо, важа дехьа вай аьлла, кхинца, хӀокху агӀор таматтуӀ, иза дезо дара аьлла. Ва зохирияту, зохири мазхӀаб ду, ва Ибнул Къаййим аьлларг ду, ва марвийюн Ӏан Ибни Ӏумарера дийцина ду, ва Ибни Ӏаббасера дийцина ду, ва Ибни Зубайрера дийцина ду, ва Ӏаишатера дийцина ду, радияллаху анхум. Аркъа, Ибн Ӏумар, Ибн Ӏаббас, Ибн Зубайр, Ӏаиша. БитӀ бу кхузахь. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀабехь цхьа дош а ду, Ахьмади мазхӀабехь цхьа дош а ду, зохирият мазхӀаб а ду. ХӀокхеран далилаш, ал-адиллату. Хьалхара долу далил. Хьадису Джабирс дийцина долу хьадис ду, аннаху хьаджжа маӀан набий саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамарца хьаж дира цо, йовма сакъал будна маӀаху ва къад ахаллу бил хьаджжи муфрадан. И шеца е хӀума новкъа яьккхинера цо, ва къад ахаллу бил хьаджжи муфрадан, и декъа хьаж аьлла, дӀа а дихкира цара. Фа къала лахум, тӀаккха цаьрга элира: «Ахиллу мин ихрамикум би тӀавафил байти ва байна ас-Сафа вал Марвати ва къассиру, сумма акъиму хьалалан». Ахиллу мин ихрамикум, шайн ихрам дӀадаста, би тӀавафил байти ва байна ас-Сафа вал Марвати, шайн хьаьжцӀан тӀаваф дина, го баьккхина, Сафа-Марва юкъа дӀасадахана, ворхӀуза, дейтуза ца гойтуш. Шаьш девлча, ва къассиру, цул тӀаьхьа шайн корта а баший, ثم أقيموا حلالا, тӀаккха шайн хьаж дастий хье, шайн ихьрам дастий хье, حتى إذا كان يوم التروية, и тарвият де тӀекхаьчча, فأهلوا بالحج, тӀаккха шайн юха хьаж де. واجعلوا التي قدمتم بها متعة, и шаьш деанарг и мутӀат, шаьш новкъа даьккхинарг мутӀат де. فقالوا, цара элира: كيف نجعلها متعة وقد سمينا الحج؟ Цунах мутӀат муха до оха, тхо хьаж аьлла, новкъа дихки, новкъа девлла ма дара. فقال, цо элира, пайхамар элира: افعلوا ما أمرتكم, ас шайга омра деш дерг кхочушдайша аьлла. فلولا أني سقت الهدي لفعلت مثل الذي أمرتكم. Соьгахьа и урс хьакха араяьккхина хӀума, и сайгахь яцахьара, айса шуьга омра динарг дийр дара аса аьлла. ولكن لا يحل مني حرام حتى يبلغ الهدي محله. Делахь суна и хьарам дерг хӀинца хьанал ца даьлла, сан и цуьнан урс хьакха оцу метте тӀекхаччалц. ففعلوا, тӀаккха цара иза дира. ХӀинца хӀокхахь муха нисделла? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вукхаьрга и ша пайхамар динарг мутаматтиӀ нисделира, пайхамар ша деш дерг мутаматтиӀ долуш хилира, цо вукхаьрга де бохуш дерг мутаматтиӀ дара. Ша цо динарг ифрад дара. Ша динарг ифрад долуша, хӀа, хьаж дара. Ша динарг ифрад долуша, вукхаьрга асхьабашка мутаматтиӀ де бахара цо. Ша дийр дара ма бахара цо, аша деш дерг. ХӀа. Дала дан ма ца дина цо. Кхин тӀе къовсам муха бу цу тӀера дӀа? Динарг деза ду, И динарг ду дезо, я цо дийр дара бохуш дерг ду дезо? Цо дийр дара бохуш. Вукхаьрга де аьлларг ду дезо? Цо дийр дара бохуш дац дезо. Хьуна гӀе. Иза хийца суна. Цо боху? Цо ша иза дийр дара. Кхузахь вац ца, вац цунца. Цо муха боху, хьажахь, хӀинца цхьа масала. Цо динарг дац дезо. О, иштта и къовсам бу Ӏелам. Цо динарг деза хир дара, масала, ваша дац, ваша. Цхьа бахьана долуш. Хьажахь, цо муха боху, хӀинца масала ас боху. Ша зама диш цо кхин билгал ма дехти, яра дийр дара. Цхьа бахьана долуш ма дина. Ша ца хилла, Приблизительно, тӀеялина юн. Цо пайхамар ма бара шегахь е хӀума ю, хӀинца шена хьанал ца даьлла и дара. Амма шигахь яцахь, аша динарг дина ша бац. Я ма яцинга. А, яц, яц. Ну, да, цо билгал доккхур ма дара, хӀара дезо ду, цундела аса цхьа. Ну, даккха ма ца даьккхиний цо. А цо и хьан хӀума де. Иза цхьа далил ду. Цо динарг ду деза. Суна и хета. Анда просто цо вукхар. Оккхал яр дича ду иза, вож дича ду, кхузахь ши, и да до иза, вож дехка дика даш дац, вож. Ну ва? Ши юкъе ца дуьйцу цига. Мича? Ӏумрат дехка а дуьйхке, цу балханаш чӀакха а доху. А, и де бара цо вукхаьрга. Ша деш вацара иза. И кхоалгӀа боху иза. И кхоалгӀа. А, хӀокхеран и мутӀат дезо ду бохучеран далил ду кхара. И бара. Цо цаьрга и аьллан дела, ша ца дина цо иза, и цундела цо, и хӀокхо муха, хӀокхара муха лаьрра иза, и цо динарг деза ца лаьрра, и цо де аьлларг деза лаьрра. Ву ша динехь муха ду, цо де аьлларг ду дезо, я цо динарг ду? Иштта. Аслан, тӀаккха. Е хӀума хьош хилча, и хӀу яра, я Ӏумрат, хьаьжа шиъ дина ният, тӀаккха. Е хӀума яцахь. Ӏумрат дан мегаш дац, хьаьж, то есть. Мегаш ду дегӀ ма дай. Мегаш. Масала, цо деза дацара. Хаьа суна, но особо кег ца дайба. Цо и ша хьан ма эций. Масала, вай хулитах, вай цхьа массаьрга ехам хиларх цхьа. ТӀаккха олу ма дац цо. А, тӀаккха. Не, цига. Ехам йолуш ша хир де, олу ма дац цо. Иш вайн и дӀамелла. Юха цхьа хӀума ду аса бала. Ехам хьан ца эца ши царна. ТӀаккха ши ара волуш и хӀума Иза иштта хила деза боху, да? Сабар, со кегавелла дӀажимма. И е хӀума, и шиъ цхьаьна деш хилча, иза даш хилча, еш яц. Ша хьаж даш хилча, еш ю и е хӀума. А, ифрад деш. Еш ю. Цуьнгахь яц иза. А шиъ цхьаьна деш хилча, еш яц. Шиъ цхьаьна деш хилча еш ю? Цхьаьна дечу хенахь еш ю, делахь и ша дечу хенахь еш яц. Еш яц, и ца хилчи мегаш ду, цу тӀехь Ӏеламнехан барт хилла бу. Ша кхочуш ду. Делахь кхуьнгахь ю иза, цуьнан иза е лууш, сагӀан лууш ду иза. Ша хьаж дан цо дикна вукхарга Ӏумрат, шайн иза галаш. ДӀадийр бара, уьш дац, дац, тӀекхина шайн хьаж дан хӀума ду. Иштта дийр бара. Шура хьийза ма яц. Хьаж деш. Хьаж а, Ӏумрат деш. Цхьана деш, цхьана деш, цхьана деш, цхьана деш. Шиъ цхьаьна деш хьана, е хӀума оьшуш ю? Ю. Ю. Ша хьаж деш хьана ю ша? Ца бац. Хьаж деш хьана хила еш яц? Йича мегаш ду. Хьало, йиш яц. Ша хьаж деш хьана, е мегаш ду. И даккхар коьртаг. ХӀокхара далин долу хӀара къолу мутаматтиъ аьллачера, и деза боху аьлларг, церан хьалхара далил ду хӀара. Иза вай цу юкъа дӀа чу дахана. ХӀара чекхдоккху вай, церан деза боху доккху, муха къастадо. ХӀара хьалхара цхьа далил дара церан. ШолгӀа далил ду церан. Къолу таӀала, лекхочу Аллах аьлла: «فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي». فنصت الآية على أن التمتع هو الأفضل. И аят я: «فمن تمتع بالعمرة», Ӏумрат дина, цуьнца إلى الحج, хьаж дийр долуш, «فما استيسر من الهدي», шен тароне хьаьжжина цо юьйр йолуш йолу хӀума аьлла. Аллах Къуръан чу хьахийна аят дара. Цу чохь فنصت الآية, аято къаьсттина билгалдаьккхина хьуна على أن التمتع هو الأفضل, и таматтуӀ, иза деза хилар. ШолгӀа далил ду церан. КхоалгӀа далил, عن عمران дийцина, قال: تمتعنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فنزل القران. И элчан замангахьа оха и таматтуӀ дира хьаж, فنزل القران, и Къиран, и цхьанна деш дерг. Иза доьссира. قال رجل برأيه ما شاء, стаг шен цу хьокъехь шен хетар эр. ЙоьалгӀа далил. أنه أكثر عملا وأسهل على المكلف. Иза дукха, أنه أكثر عملا, хьан дукха болх бан безаш дерг ду иза, и таматтуӀ. Цхьа Ӏумрат до ахь ша, юха даста доцу, юха да юха керла хьаж доьхку ахь, وأسهل على المكلف, и деш волчунна уггар аттагӀа дерг ду иза. Хьайн цкъа Ӏумрат а дина, юха паргӀат волу хьо, важа хан тӀекхаччалц, тӀаккха юха важа доьхур долуш, и лардан ца дезаш. Иштта, хӀара деза ду аьлла цара, хӀокху далилашна тӀе а тевжина, хӀара диъ далил тӀе а тевжина. الرابع, диъалгӀачара аьлла тӀаккха, التفصيل, и дерриге хьоле хьаьжжина къастар иза деза ду аьлла. Хьоле хьаьжжина хӀора стагана, хьуна цхьаъ деза хила там бу, вукхунна кхиниг деза хила там бу, вукхунна кхиниг деза хила там бу. Хьоле хьаьжжина къастар иза деза ду аьлла. И аьлларг Шайхул-Ислам, рахьимахуллах, Ибн Таймият ву. Шац Ибн Таймият ву. Вай заман кхин цул тӀаьхьа хиллачарна шор тӀе тевжина бу цунах, ма цу хьалхарчарех Ибн Таймият ву, хӀара къастам дуьхьал дина. الأدلة, церан цуьнан далилаш. أدلة القران والتمتع معا جمعا بين الأدلة. ХӀинца и дехьа далийна долу къирананна, таматтуӀана долу далилаш дуй, уьш дерриге цхьаьна тоьхна цо, معا جمعا بين الأدلة, и далилаш цхьаьна гулдеш. Ло вай, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб баьхкина долу ялар ца ялар, хьа вай дуьйцуш хӀун дара уьш? И чучу дахийта. Аш ша-ша даьккхина, хӀара ду аьлла, уьш юьстах ца тохуш, и дерриге чучу дахийта. Цхьаьна тоьхна цо, и ша долу далилаш. فإذا كان الحاج قد ساق الهدي فإن القران في حقه أفضل. Хьаж дечуьнгахь, قد ساق الهدي, цуьнгахь е хӀума юй цуьнгахь, шен новкъа яьккхина. Е, цигахь хӀума юьйр йолуш ву иза. فإن القران في حقه أفضل. Цуьнан хьокъехь хьаж дар, и къиран, и хьаж, Ӏумра цхьаьний хир долуш дерг дара. Иза деза ду хьуна аьлла. لأنه يفعل ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча пайхамар диннарг хуьлу цо тӀаккха деш дерг. حيث حج قارنا لما ساق الهدي. Хьаж ша дина, пайхамар хьаж дина ца бахара. حيث حج قارنا، حيث حج قارنا, и къиран олуш долу хьаж дихкира цо, لما ساق الهدي, шегахьа и е хӀума йолчу хенахь. وإن لم يسق الهدي, нагахь цуьнгахь и е хӀума яцахьа, فالتمتع أولى, и таматтуӀ дехкар. Цкъа Ӏумрат дехкина, и дастар даьстина, цул тӀаьхьа хьаьж дийр долуш. Иза дехкара, иза дезох ду хьуна, وهو الصواب, иза нийсох дерг ду. وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча пайхамара, أمر الصحابة بذلك, асхьабашка и омра дира, أي بالتمتع, и таматтуӀ дехка аьлла. Омра дира цо. الراجح, тӀаккха тоьлуш дерг, القول الرابع, и диъазло дерг ду, и Ибн Таймийят аьлларг, التفصيل في المسألة جمعا بين الأدلة السابقة, и дӀадаьхна долу далилашна юкъахьа, уьш дерриге цхьаьна тоьхна, цу тӀе доьхна. Боху цо. Мишта аьлча, хӀара дукха де, къовсаме дукха генара хаттар ду. Кху жайни тӀехь хӀун бохуш дерг иза. ХӀинца Ибн Таймийят бина болу къастам. ХӀара мелла дагна уллера ма хета, тӀетовжийла, я даго тӀеоьцуш йолу агӀо, улле хеташ йолу агӀо, хӀара Ибн Таймийят агӀо ю. Делахьа соьга сайн хьежаме дилча кхетарха, воле дезох дерг муьлха ду аьлча, иза суна ца хаьа. Суна а хетана Ибн Таймийят аьлларг, чун более там. Со хӀун аьлча, хьаж дина ца бара вай пайхамарс. Юха. Хьаж дихкина хилла. Иза и шин кепара деара вай. Пайхамара важа дихкина аьлла а деара, ара таматтуӀ дихкина аьлла а деара. Шин кепара дихкина. Цундела и къовсам бу цу хьокъехь бехк. ХӀинца хӀокху кхин генара кӀоргераш схьа ца ялийна кхунна, кхин генара кега дӀа ма ду, де, де дӀа ма ду. Муха? И дан гӀерташ вара аьлла хила дезаш дац иза, хӀума схьаэцар. Цуьнан и шен е лаьа, и шен сагӀа даккха лаьа, цуьнан сагӀа даккха лаьа ма дай хӀокху дерг. И сагӀа даккха лаьа цуьнан, тӀаккха цу хьуна сагӀа даккха лиъча нислуш дерг хӀара ду хӀокху. Цуьнга хьаьжжина хьаэцна хила езаш яц цо. ТӀаккха и хьадис тӀаьххьара деанарг хӀинца, масала, дӀадоьхкуш иштта хезийра шена аьлларг. Анас. Анасигара дерг дац тӀаккха хьаэцаш. ХӀунда аьлча цул тӀаьххьара хезна ма ду, цо дӀадоьхкуш хӀун хезна, иза маза, иза сай, иза вай. ТӀаьххьара цо аьлларг бала. ТӀаьххьара цо дӀадоьхкуш хенахь, цо дӀадолуш дерг суна хезна ма дуй. Ткъа и ма дуй цо аьлларг. Ӏайшас маца аьлла цо, масала, чуьра ара волуш, хьаж дан гучу хила иза аьлла хезна. Кхидам дика бу хьан цу тӀе, иштта цу кепара Ӏилма, и тӀаьхьа хьалхе къастийна цигахь. Я йила хила там, йила хила там. Прогресс. Я иштта къастийна тӀаьхьа хьалхе. Бокъал къастийна ду. И муха ду? Я бохуш йолу агӀо ю Ӏайшатан чохь хила деза иза? Ла, важа агӀо ю цу юкъе. И чохь хила деза аьлла а ма дац иза. Дац, амма Анасан тӀаьхьара хезна ма дуй. И хила деза аьлла а ма дац иза. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догӀу цхьа новкъахь, и микъате кхаьчча хенахь, цигара долу хьал дуьйцуш хила а ма тарлой Ӏайшат. Ма боху, мелла а уллем ду. ТӀаккха со ца кхеташ, шен беш бахьана ца хилла цунца, Ӏайшат ца йийсунца. ТӀаккха чуьра мел дуьйцу. Три шага позади его. Масала, ДӀаволучу хенахь дерг ма дай хьо. ТӀаккха я Ӏайшат ца хилла дӀаволучу хенахь хьалха. ТӀаьххьара дерг, иза цо хьалхара дерг дӀадоккхуш ма дай и боху. Досконально разъяснить. Ӏайшата чохь долу хьалхара дӀаволучу хенахь дӀаволавалли дерг ду Ӏайшат дийцинарг. А догахьа Анас со дӀадоьхкучу хенахь, и дӀадоьхкучу хенахь мичахь ала дийш дара цо? О, микъате кхаьчча ала дийш ма дара, тӀаккха цо дерг хӀара тӀаьххьара йолу. ГӀо ца хуьлу цунах? Пайхамар. Цхьа хӀума кхечу вачу ладуьйш, сан вовма. Ма Ӏайша дийцинарг оха, пайхамар царна иштта дийцира аьлла, дош я дуьххьара дерг. ХӀунда аьлча цхьаболу нах иштта дийцира, вукхара иштта дийцира аьлла, и юьхьиг ма яй Ӏайша дийцича. Кхо дерг ца хуьлу цигахь. ХӀинца иза окхуза дихкира, ший иза дихкира бах, окхуза хьаж дар деза ду аьлла дийцина Ӏайшас. Ткъа вукхо и шен йино хьа ца эццехь, и ший дохкар дара ша аьлла. Дихкина хилча, кхузахь дохкар дара аьлла, и мичара дац. Муха? Масалан, йино хиларх цунна хьаэцна. Шен хьаж даш езаш яцара иза, цуьнан хьаэцарна сагӀа ярах цунна. Яри, яри. ТӀаккха дехьарчара шайна Анас дийцина долу хьадисехь, и ший доьхкуш аьлла дара. Кхузахь бай цо и шиъ доьхкар дара ша иза нагахь санна. ЦхьаӀ дихкина санна аьлла чу кхо цо. Ну, цо хӀун бац, цо и ший доьхкар дара ша, окхузахь и тӀе хӀун аьлла цо, и цхьаъ дихкина хилча. Кхетий хьо суна? Билгал хуьлу цо цхьаъ хьаьжжан дина. Да. Нийса эцна. Шиъ дихкинча. Я хаттар нийса деш ду сан, Хьажи-Мохьмад. لبيك اللهم حجا فيأتي بعمل الحج فقط. لبيك اللهم حجا فيأتي بالعمرة. Е хӀума эца хьавогӀуш эца масала тӀаккха. Хилча тӀаккха иш нисши дӀа ма нисло, е уьш цигахь ма догӀур. Кхетар аса. Шиъ цигахь, шиъ чу а до, и цо и дина хилахь, тӀаккха е хӀума сайга хьаэццера ас, аьлла, иш хир ма дац. Цигахь хьаэцна ша аьлла, дац? Цигахь кхин цхьа агӀо ма бу, уьш цигахь. Некъахь дӀагӀуш болуш тӀетесина дац я айча? Шайн чуьра ара болчарна дуьйна, довла хьал, довла дадойш бан ма бац уьш. Дийцира кхо? Ох, ша дийцира шен. Некъа дӀагӀуш не, шайн хьаж белхаш тӀедуьш дӀабан бац уьш? Хьаж белхаш дан дезаш дара, амма хӀорш, и кхо дехкара, до Ӏайшас дийцина чу, билгал ма даьккхира, и кхо, и агӀо болуш хилар. Цигахь билгал ма даьккхира. Нагахь санна хьаж дан вуьйчу, и еш, Аса чуьра ара волчун харийчун, я хьаж дан вуьйчун, и хила еш яц. Эццахь вообще просто шен сагӀина аьлла хьаэцна ма яй цо иза. ХӀунда цу хенахь хьаж белхаш. Мегаш цо хӀун дан олуш ду, шен сагӀина хьаэцна хилча, Цул тӀаьхьа уже белхаш тӀе ма дисна цуьнан, Аллах, и айча тӀедуьсуш хилча, тӀаккха уже. Ну, хьаъ ма эций цо. Хьан цундела шен просто сагӀина яц. Ну, цо просто эц, ну, просто эц. Просто сагӀина яц. Цо билгал доккху ма дац. Шиъ ас дехкар дара, ерса иза шиъ дех. Иштта хьаэцна, дуьйцур ма дац, нийса йохуш ма хуьлура цигахь. Шиъ эцна, шиъ дехкарам хьаэцна аьлла цо. Цигахь деза бан аса, цигахь хьо шиъ йохуш хилча, цигахь йий ма йой ахь иза. Вайна хӀинца хаьа кхин деза, цу хенахь кхо хьаоьцучун хууш дарий цуьнан шиъ дехкар? Да, дарий. Иза цундела, хьажа Хьаж доьхкуш шена, хӀинца е хӀума шена лаьа оьцу, мишта оьцуш яц, и шиъ цхьаьна доьхкуш оьцуш ю. Цундела кхета, вайна хӀинца хаьа иза, аса уьш новкъа болчарна некъахь тӀедисина ца элира вай, и хьажа белхаш дара. Элира цхьаьна. Цхьацца иштта дуьйш дӀабахана, элира, аса е сайга хьаэцна, ну, иза аш иза дехка, иза дика хир ду аьлла, и. Я би. И букъи хосу дерг. Просто новкъа. Муьлхуг деш ду. Ха, иза ду. Иза муьлхуг деш ду, хьан дийге йиш ма ю, ха. Ду. И сагӀа хьала ваха духа. Муьлхачу гӀолехь духа. Далахьа и хьоьга е йолчу хен, йоцучу хенахь хийцалуш бу, хӀокхеран муьлхха хоржуш. Амма кхеран муьлхха хаьржина хьан е йиш ю хьан, иза йиш ю. Иза хьан сагӀа ма дай. Юьш ца юьш ду. Иза кхо кепах со нийса кхетий, цхьаъ хьаж, Ӏумрат цхьаьна деш кепе. Дуьххьара де, декъ хьаж де. Да, декъ хьаж. Важа хьаж, Ӏумрат цхьаьна. КхоалгӀа де. Ӏумрат Ӏумрат дина юха хьаж. Даста доста. Чекх а до. Цул тӀаьхьа хьаж юха вогӀу, хьаж до. Юха ца вогӀу, хьай динош тӀе ма кхаьчна цигара хьай юха вайна цигара. Хьаж до, хьаж до. Кхо ю, кхо кеп, дезал. Церан дезал. ТӀе дукха вуьш дерг. Ора, дукха шай, кхийчу. Кхин цхьа хаттар ду, Руслан. Иза ша хьаж дарий, хьаж Ӏумрат цхьаьна дарий, кхоллехь дӀа доьхкуш ву дий? И дӀадоьхкуш йолу меттехь дӀадоьхку цо. Ша хьаж доьхкуш ву, я Ӏумрат. А важа муха хуьлу, цхьа ву Ӏумрат до аса вале, хьаж дисинчу хенахь, жима хеннахь хьан ву иза, муха хуьлу? Хьаж, Ӏумрат дина ю, хьаж дан вуьйчу яц. Хьай Ӏумрат, цига микъате, хьай Ӏумрат йохке, хьай Ӏумрат белхаш до. И хьаж дала хьалха хуьлу, хуьлу мелла. Хьалха хьо муьлхха вуьйчу, хьалха дӀакхуьуш ма цига. Хьаж дан денош тӀекхачале хьалха хьо. Цига. ХӀара кхин жима хьалха хуьлу дийр ду, кхин ваду. Да. Ӏумрат мел хан йиш чекхда. Кхин масала сахьт. Кхин сахьт ваьлла, кхин ши-кхо де ма ду, масала, хьаж тӀе кхача дисина. ТӀаккха хьаж тӀе кхача, микъате ву юха вези, ца вези? Аса микъат сахьт. ДӀадоьхучу хенахь цига билгалдоккхуш дерш, Ӏумрат дӀадоьхуш дерг. لبيك اللهم عمرة متمتعا بها إلى الحج. Примерно плюс-минус. Цуьнца хӀоьттина, цу тӀера дӀа хьаьж хир долуш. Иштта дӀадоьхуш а дуьйцу. Амма Ӏумрат дина ваьллехь, даста-даьстина паргӀат волуш ву хьо. ХӀинца Ӏумрат дина ваьлла а ваьлли, масала, хӀинца юха а, масала, тӀаваф деш, хӀума бийра, хӀума лара а деш, хьаван веза ду-кх юха хьаж дан. А, ву де, хӀинца кхел хьайн хьаж дӀадолу. Хьаж а, Ӏумрат цхьаьна деш хенахь муха хуьлу иза? Хьаж, Ӏумрат цхьаьна деш хенахь хьайн Ӏумрат белхаш чекхдохуш хӀинца, и даста ца дош, юха цу тӀе хьаж белхаш дийр долуш. ХӀинца хьаж белханаш, рукнаш а, Ӏумран юкъахь йолу и рукнаш а, дӀа ма дӀайоьлхуш ма яй уьш. ХӀинца хьайн тӀехь тӀедаза диснарг тӀедоккху а дой? ХӀорш хьо нийса цу дийнахь нисло ма дац яхьа? Хьо дӀакхочуш ву, масала, тахана. Хьайн Ӏумрат дийр ду ахь. Хьайн Ӏумрат белхаш дина ваьлла хьо, цуьнан юкъа, хӀинца хьаж белхаш а цуьнах тӀедогӀуьйтур ду ахь. Вуьшта аьлча, хьайн Ӏумрат даста йиш яц, хьан достур дац хьан Ӏумрат. ХӀинца хьаж белхаш кхана бен дӀадолуш дац. Хьо тахана хьайн Ӏумрат дина ваьлла, амма хьан даста йиш яц, хьан даста ца дош, ахь Ӏийна кхана хьайн хьаж белхаш юханехьа ду, хьайн тӀаваф дерг, уьш хьайн кхидӀа белхаш дӀахьо ахь. Да, дозалла дийцина хьаж а, Ӏумрат а. Хьаж Ӏумратан юкъахь? А, цу шиннан юкъахь дозалла дийцина, мел дозалла. Хьаж Ӏумрат тӀехь фарз дерг ду, Ӏумрат фарз дац, и къовсам бар, дала шарӀ дахар дац ладар, и ваджиб хилар, иза дийцира вай кхузахь, тоьлуш дерг иза. Ваджиб и сунна, иза аьлча, тӀехь. Масала, да, кхин сахьт чекхделла я, охьа валлис. ДӀаван ас кӀира доккху ас, ворхӀаза дайша ю кхуза? КӀира доккху. А? Алла дийнахь ворхӀаза дайша. Дийнахь ворхӀаза кхийвер ма вац. Ца кхийвер. Наб ца еш кхийвар. ВорхӀаза ца кхийвар. Наб ца еш кхийвар. Ну, хилийта, ворхӀаза дина. Вали цан дайтус, да? Валма вез ворхӀаза веш. Иза и хьаж, Ӏумра цхьаьна дерг дара. ХӀинца и дара, анзор, аьлларг, хӀинца ма хьаж, Пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллям, динарг хӀун дара? Цо динарг, и цо хьакъехь бу и къовсам. Цо динарг хьаж дара аьлла дийцира Ӏайша, цо, пайхамар ша, فأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بحج, хьаж дихкира пайхамар. И ифрад, и ша цхьаъ дерг хуьлу иза. Ва хӀокхахь иза дуьххьарчара аьллачара далилан далийна дара иза. И дуьххьар аьллачара. Далил? Да, да. Далил вай? Хьалхарчара аьлла. Ва цара далилан далийна дара. А шолгӀачара и Къуръан ду деза бохучара, цара далилан далош, Анасан хезнера пайхамар и доьхкучу хенахь, لبيك عمرة وحجا олуш. Хьаж, Ӏумра ши цхьаьний, иза вара Къуръан шолгӀа йолу кеп ю. Иза олуш хезира Анасан бах. ХӀинца тӀаккха хӀокхунна тӀедоьгӀча, Анас бохучунна тӀедоьгӀча, цо дихкинарг Къуръан хуьлу. Ӏайшат бохучунна тӀедоьгӀча, цо дихкинарг ифрад хуьлу. ТӀаккха Анас бохуш дерг бу бохуш. Шиъ бу бохуш, Муслим чуьра ду, Ӏайшат дийцинарг. Анас дийцинарг Бухари чуьра ду хьадис. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, тӀаьхьара хӀун боху? Ша и дийр дара аьлча, тӀаккха билггал хӀун долу цига, ша хӀун деш ву? Ша дийр дара аьлча. Шиъ далил ду бах, Адамс, ша иза дийр дара бах, ша дина бах. Муха? Со тӀе ца кхуьйху ду, и цу хӀокхахь и дийр дара бохучу кепехь, хӀокхунах со ца хӀоттало соьга. Цу цхьа дийр дара. Цо деш дерг муха хуьлу иза, цо дийр дара бохуш дерг муха хуьлу. Муха хуьлу иза, Аслан, цига иштта дехкача, вай иза просто иштта хетарш дийца дехкача, тӀаккха цо иза хӀинца. Кхузахь дина бах цхьаъ. Ер цхьаъ хӀинца хьаж бах, кхузахь хьаж шиъ цхьаьна бах. ТӀаккха хӀун дан дуьйцу ша и дийр дара? Кхетий хьо? И дийр дара хӀун дан боху ша даш хилча? ТӀаккха хьалхара дерг ма дуьсси вуьшта. Дуьсса. Кхетий хьо? Дийца вара, дӀагена долу иза. وقد أهلوا بالحج مفردا. Декъа ша хьаж дихкира цо. فقال لهم, Цо цаьрга элира: «أهلوا من إحرامكم», шайн ихьрам даста, من طواف البيت وبين الصفا والمروة, Сафа, Марва, КаӀбан иза дечул тӀаьхьа. «وقصروا», шайн мас яши, «ثم أقيموا حلالا», тӀаккха шайн даьстина долуш Ӏеша. «حتى إذا كان يوم التروية», де кхаччалц. «فأهلوا بالحج», тӀаккха шайн хьаж доьккхур ду аша боху. ТӀаккха шайн хьаж доьккхур ду аша боху. ХӀокхара массара дихкинарг хӀун дара? Хьаж ша дара. Амма хӀинца шайн иза дая, и де боху. «واجعلوا التي قدمتم بها متعة», и шаьш деанарг, шаьш дихкина хилларг и мутӀат хилийта шайн боху. «فقالوا: كيف نجعلها متعة وقد سمينا الحج؟» И мутӀат муха хуьлуьйту оха, оха хьаж аьлла дихкина ма дарий, де хьаж аьлла дихкина дацара вай, царна боху цара. Пайхамаре. فقال, пайхамаре: «افعلوا ما أمرتكم», аша шайн бохург дайша, «ولولا أني سقت الهدي», соьгахь еха хӀума яцахьара, «لفعلت مثل الذي أمرتكم», ас шу бохуш дерг дийр ма дара ас. Ас шу бохуш дерг дийр ма дара ас. ХӀун дара цо цаьрга? Декъа хьаж, декъа хьаж. Юха Ӏумрат дар. Ӏумрат дина хьаж дар. Ӏумрат дина хьаж дийр бац цо цаьрга. Ӏумрат дина хьаж. «ولكن لا يحل مني حرام حتى يبلغ الهدي». Иза со йийна валлалц сан и даста йиш яц. Хьаж дина шу бац. Ӏумрат дина хьаж де муха оцу, хьаж дина ца дац? Ӏайша далийнаргий, Жабири, хӀара ши далил. Бохуш дара иза, хӀан бохуш дара? ХӀан бохуш дара, ши далил ду цхьа. Дукха ши далил. Хьаж деш вай гучудолу вайн тӀаккха. ХӀокхуьнга хьаьжча. Делахь догӀа дерг Анас дийцина, и цхьа лавахь долуш ма дай хьадис. И ма ду боху. Хезна шен ма бац цо. ХӀокхахь ши далил ду, догӀа цхьа далил ду, масалан, иштта аьлча. Ду. Ну, тӀаккха цу массерал чӀогӀа цо дина долу ният ма хуьлу иза, да? Цу. Ну, хьажлахь, масала, вай шайна хьаж ди. Ну, ас ният аьлча, иза цу юкъа олуш дерг. Хьаж ма дари, ма олу. Хой кеп ю, ейшо, шу да. Ламай хьал анзор сан доги. Вац. Ши далил дерг чӀогӀа. Пайхамаре ца элира, аш и дайши, аш пайхамаре ву худа, аса сан ву элира. Вай цхьаьна дӀадоьхуш, масала, хьаж ца дихкина вай ма элира. ТӀаккха билгалдоккху пайхамар хьаж деш. Доли? Де хьаж деш ву бара? Доли. Амма цул иштта хӀара ди, Ӏумрат дихкинчу санна иза дӀа а дерзадай, юха тӀаккха ша хьаж дӀадехка бара, цо и дити ма хаьттича. Иза аса дийр дара, соьгахь еха хӀума яцахьара. ТӀаккха ша дийр дара иза, шуьгахь яцахьара бохуш хилча, ола ца, вай ма йо, хьала ва, иза ца хуьлу дезниг. Цо билгал ма даьккхиний, хӀара дезо ду боху. Ну, иза тӀаккха. И ойла юха шолгӀа меттиг, цо динарг ца хуьлу тӀаккха дезо. Вот. Пайхамар стац. Муха ца ло? Ну, цо дан ма ца дини, кхинарг ма дини цо. Цо Ас вай эр ду, хьай хӀунда ца молла иза эр ду ас. Цхьа деза аьлча, пайхамар динчун цхьаьна лош Ду, да, дуьйцуш дерг дац, ма лаза, я хьаж ду, я хьаж, я Ӏумрат ду, я. Вот цундела хӀокхахь болу хӀокху хӀума бу, и цо динарг цхьаъ ду, цо де аьлларг кхин ду. Цо динарг ду дезо, и дуй аьлларг ду дезо. А мегаш ду, а ши дан эхь бу, цо динарг, цо дан эхь бу, эггар лекха дерг хьаж. Лекха дерг хьаж. Ши дан эхь. Хьаж, Ӏумрат. Шен некъа хьо Айша дизен, е хӀума яла, замик дац, атан, тӀаккха шех. Вайга дол хьал ду, Ӏелим. ДагӀац дийза вай урок. Цаьрца къасталуш, цаьрца къасталуш, вай къасталуш ду ма, чувачунца. Хьаж, Ӏумрат. Ӏумрат дин дерза дин хьаж. Амма некъа Айша тӀедесар боху, ца гӀо цига, ца догӀу цига. Цуьнан хууш ца хилар, арабохуш. Ну, шена аят тӀе ца доьшча, цо хӀума эр а ма дац. Дин даьлла. Аса и цуьнан иштта дан дезар бахьана цуьнан иза. Чуьра арабохуш иштта дан дезар дуй хууш дацара цуьнан. Шега е хӀума йолу дац, и ша хьаоьцу шена. Цуьнан хууш дацара иштта дан дезар дуй. Шайн цхьатерра хьаж дина шайн йо иштта аьлла ма. Иштта дацара аьлла вай сацам беш далил деза вайн цу хӀуманна, иштта дацара иза. Нах и аят тӀе маца дисина хаа ца ло вайн. Хила йиш йолуш ма дай иза. Кхола цунах, и цуьнан иштта хиъчи, хӀара цу хӀуманна и дархьама аьлла араяьккхина хила езаш яц цо иза. Я и ца дархьама чохь йита езаш яц цо иза. Цуьнан сагӀа даккха лаьа, хьаж дан лаьа. Ткъа шен хьаж дан оьцучу хьай сагӀа даккха, иза хьан араяьккхина цо. ХӀинца кху новкъахь нислуш дерг хӀун ду? Иза ду, тӀаккха хӀинца кхуьнан важа далахь, кхочуш дан дезаш дерг хӀара гӀуллакх ду, масала. Иштта нислуш долуш дерг ду. ТӀаккха хьоле тӀе кхаьчна ма хуьлу иза. Масала, ца хуьлу, Ӏумрате ваха, хьаьжа ваха, цхьаьза ваха, шин хьаьжа ваха таро ю сан. ТӀаккха дӀа а вахана, сан хьоле хьаьжча Ӏумрат дара, хьаьжа цхьаьна дара, дезо дац, вуо вац, сан таро яц, ца хаьа суна. Масала, и сагӀа дохуш баш буй цара, цхьа эцахь цара. Церан таро хӀинца нийса тӀе кхаьчча хьаьжа дара бу. ТӀаккха йиш йолу хӀума цхьаьна кхечаьрга яйтина цигахь болчаьрга. И йиш йолу хӀума яц, масалан, хьо Польшера дуьйна уьстагӀ такхина гӀур ма вац. Цигахь яйта мегаш ду иза. Самолёт билет яц. Иштта яйча и цигахь, да? Аслан, цигахь хӀинца пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воцучуьнга кхечаьрга хьаэцна е хӀуманаш яцара? Яра да. Кхечаьрга аьлча ТӀалхьат яхь. Я? Йо, Ӏайла, хӀара, йолуш. Цхьаммо ца дийцина цара дац. Цара хьан ца дийцина. А цо цаьрга элира, масала, иштта е хӀума йолччохь, иштта вукхарна бахар ша, вукхарна бахар. Вукхарга аьлла ца, цо. А цара хӀун дийцина? Йолччаьрга аьлла. Пайхамар. Цара цу Ӏайла сан ма ду, хьалха ма дера вайн. Ӏайлана пайхамар хӀун дина ца, гӀар я, муьлха дехке ца, цо пайхамар дихкинарг аьлла. ТӀаккха тӀе ца догӀу, Аллахьас бохучун. Ӏелина хууш ма ца хилий? Ӏела цигахь вацари, Ӏела ша луш новкъа волчу хенахь вацара. Цундела новкъа волчу хенахь хууш ца хилла царна шаьш е хӀума хьаэцча, новкъа волчу хенахь хууш ца хилла аьлла, сацам муха бац хууш. Ӏелина ца хилла. Ӏела цӀахь ма вац, Ӏела догӀу кхечанхьа тӀевеана вара кхаьа. ХӀорш Мадинате новкъа велла, Ӏела кхечанхьа, пайхамар цига хьавогӀуш ву аьлла, цига. Сан ца вахийтина. Ӏусман, иштта ма ца элира. Ӏусмана динера, пайхамара динарг динера Ӏусмана. Хьаж ваджиб ду эла, аслан. Эла, эла ду. Хьаж кеп юар ючи. И иштта дича, иштта дича ду, я иштта дича ду. Амма муьлхха чӀогӀа дича а деш хьаж ду. Цунах дезо муьлхха ду. Кхуьнан тӀехьа, тӀехьа яра. Цунах мел йолу кепаш, ма кхошу, кепаш ю, иштта, шен далилаш. Амма хӀинца и хӀума дуй иштта. ХӀинца вай ма кепа дара, кепа дара, амма и чӀогӀа пайде хӀума ду. Иза далил агӀо хьуна хьажа, и хьежам цхьабаста, тӀаккха воцунах. Вовший, и хӀораммо, и чучдала, да, йийца хаа, и дукха, тогӀура дийцира тхуна, шайх Вахьида царниг, долуш долу дарс дийцира, ваша тхуна. Долуш долу дарс, иштта хаттар шайх юкъа кхуссий, вовшах лукий. Мил нийса, это, бал, Ӏам, мил чу жониг яххен. Иш хьабилгал чу гур ца веш тӀа. Дота вовший йогӀу бахар, къойсмаш тӀе, гӀиллакха бухар тӀе, долчу хенахь. Со ца беш, мегал доккхуш. Уьйчул агӀо, иштта агӀо цига юкъахь йийца йогӀу ца йогӀу. Иза хийла цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, иза масала, цхьа хӀума долу, Ӏайша уллера йолу дела аьлла. Иза иштта агӀо цу юкъахь йийца йогӀу ца йогӀу, билгал долу, иштта хӀума дийцича. Ца дийцича, хӀума билгал ца долу иза. Дийцича, хьуна иза, и цигахь муьлхха агӀо йийца йиш ю ма, йийца йиш йоцуш йолу агӀо, я цу юкъахь йийца хуьлуш йолу агӀонаш билгал йогӀу хьуна цунна. ХӀинца хӀокху хӀумано хьуна кеп Ӏамъяр ду, мо и математико хьан коьрте боху мо вай. Иштта и хӀума, и кеп ю иза схема, и лело марзо цу фикъхьан. Цундела фикъхь девзаш волу, фикъхь кегош волу стага, и цу дахарехь муьлхха а цо цхьаьна къамел дечу хенахь, я цхьа хӀума лелочу хенахь, шен хӀора дош ша, шен цхьа, муха эр ду, лардеш, шен метте долуш. Цхьаволчо дӀа къамел до, цхьа хӀума ала гӀерташ ву иза, и ша ала гӀерташ долу хӀуманна хьокъехь, и хӀума ала олу цо, дӀакхачдо цо. Ну, цу юкъахь цо дина долу къамел юкъахь, хьуна тасалуш шорта хӀуманаш карадо. Иза фикъхь девзачунна ца карадо. Карадо, масала, ладоьгӀуш верг цхьа нийса къаьстта бахьанаш долуш каро йиш ю, и карийча хӀокхунна цунах даржо хӀума ша и дош. Иштта и хӀунда элира, важа вуьшта хӀунда элира, важа кхин хӀунда элира, аьлла, цу хӀоранах цу даржо хӀума. Иза вуьшта верг хьалаьцча, цо и къамел до, цу юкъара дӀавала дешнаш ма тийсало. Уггар чӀогӀа дӀадерзар и хӀунда, масала. Дешнаш ма тийсало. Дешнаш тийсало вац, а тийсало вац. Доцций ши маьӀна долуш. Доцций ши маьӀна долуш, кху юкъара арадаьлла хӀума а долуш. Нийса кху юкъа долуш. И олуш долу хӀума шен цхьа Ӏалашо йолуш, олуш, дешнаш. Дуй уьш? А цхьа компьютер чу кхуьссича. Алла, хьан схьа ваттича ван. Иштта вай, ас вайниг йиш ю. И хӀума Ӏам до цу фикъхьан. Ай Ӏам дар, хьо деккъа хӀара иштта ду, важа вуьшта ду бохуш, дӀавахаро деш дац иза, иза хӀокху кепара. И хӀума юкъаделлар, вовшийн хьежам бийцар, вай цхьаьна тӀедогӀур дац, вай дуьйлуш а дуьйна ма хаьа. ХӀунда аьлча цунах йолуш йолу агӀо вайн тоьлуш дерг мила хӀума ду, ца даккхало, билгал болуш вай мича тӀедогӀур ду. Амма и дийцар ву, вовшийн и юкъаделлар ву, и важа болу пайданча, и хӀума леладан Ӏамо, и схема лелаяр ду, и кеп цу хӀуманга марзо. Айса чӀогӀа коьрта, чӀогӀа оьшург ду. Ткъа деккъа и схема хӀун лело Ӏамча, цхьана хӀуманга, цхьана хаттарх лелош ма дац, кхидӀа мел ду хаттаршка. ХӀинца и вай дуьйцуш долу, и ца хуьлу чӀогӀа, а пайхамар динарг, важа хилар, ва Ӏайшат уллера хилар, важа генара хилар, хӀара хьадис хӀинца. ХӀинца эш олуш долу дуккха хӀуманаш ду йоху юкъара вай, хӀора билгалдоккхуш долу. Я хьадис мичара ду, бу болуш дуй бохуш дерг, цхьа кхин керланаш хьавалар хьовсийш цара, олу ца олу къамел хезаш. Хьадис ду, знаете, ахур, бу болуш вай дац. Хатта дезий ца хаьа, цу ман пайда дезий ца хаьа. Я и хьадис ду иза бохуш дерг, иза хир дац, цхьаболчара и хьадис ду аьлча, ду аьлча, хьадис далахь бохуш, къамелаш хир ду, и хӀорани ши-ши агӀо. Аллаху аӀлам. Пайхамар, Пайхамар, ай, цу девш ца хилла, Аллаху аӀлам. Мордиг дис, лом Ӏайс кхайр хуцинц. Адам сан иза, Адам, аввалан, хо, ча цӀайн, цхьа цума, чӀо пайда хуш. Адам стан дик ма. Лом Ӏайс кхайр, аша, цхьа михи ду, хьа тидан ца баш, хьаш ма хой, Адам, форма. Адам, хатта беша, вур гусун. Мецвол дер ойла еш ву маца. Эти и хӀуманаш вай, иштта цхьаьна хӀора мо, и чӀогӀа дика элира, кхин элира, билгал ца даха, и вай юкъара, и нислуш долу хӀуманаш чӀогӀа коьрта хӀуманаш ду уьш. А цу хӀуманна вай марздалар. ХӀунда аьлча вай цхьаьна дац даимана, я волчунах. Хьо, ас дийцинчух хьайн цхьа кхин ойла кхоллаелла, важа воле кхечу меттигаш хир ду хьан, масала. Ас меттиг шахь хьуна кего хаьа хьуна иза, кего Ӏема хьуна иза. Кего муха до тӀаккха? Ас хьуна хӀара чӀогӀа хета, иза бан, хьо, хаьа со хьо диканиг вуй, бахахь соьга, масала. ТӀаккха суна важа чӀогӀа хета. Хьан мича тӀедоьгӀна хета хьан иза? Хьан цхьа тӀедоьгӀна хӀума дац, иштта хета хьуна, хаза хета хьуна иза. Цигара форма хаза хета хьуна. А иштта хуьлуш дац иза. А хила муха хуьлуш ду, хӀинца вай ма дийццара кепехь хуьлуш ду. ДӀадоьгӀуш долу хаттарш аш, хӀораммо юкъадуьллуш дерг, хӀун ду цигахь, и мичахь дийцина ду, и бух болуш дуй тӀаккха, хьадис дуй тӀаккха цигахь, и дерриге, и юкъуш долу, хӀара цу фикъхьангахь оьшуш долу уггаре коьрта долу хӀуманаш ду уьш. Цу хӀуманна хьо марзвелча, кхидӀа муьлхха долу вай даиманна, дуьйцуш долу. И цхьа хьан веана, хӀара иштта ду, важа вуьштта ду аьлла, хьо Ӏехавар дуй, иза ца хуьлу хьан. Хьуна Ӏилма девзина, хьуна хьайна далилаш кего хаар ца хаар, иза цу коьрта дац. И верригена и хаа деза аьлла а дац, я верригена и хаар тӀедиллина а дац. А хьуна коьрта дерг, хьо хьан веана, хьан вогӀучуьнга Ӏеха ца вайтар. Хьал тохур, стехан шайна ца хези, тохур сех-сех хазар, хьо чохь, хӀинца, хьо хьан веана, иштта дуьйцуш, хьо бохучун тӀехь ду, йо, цхьа хьо дӀа а вахана, цхьа кхиниг вахана, цо бохучун тӀехь хир ма ду бохуш дерг. И ца хилийта лаьа. И ас бохучун тӀехь хилийта лаьаш дац вай, и хьуна и схема дӀаелча, хьоьга хьайга кегало иза. И ас бохучунна анализ яло хьоьга, хьан веа кхечо цхьа кхиниг дийцахь, цо бохучунна анализ яло хьоьга. И ас бохург схьаэца вай цкъа а ца аьлла. И вай некъ а бац. Я вайна деза а ца деза, ас аьллера аьлла, ас мел аьлларг хьадийцар дара, и со Ӏама, сан шайх со Ӏамийна долу ма дац иза. Шайх Вахьид уггар чӀогӀа оьгӀаз воьдуш долу хӀума ду. Цхьа хаттар иштта юкъадуьллу, хӀун аьлла хета шуна? Олий. И дуьйцуш хенахь юкъахь хӀораммо, хӀора а вистхилла, цӀарца а тӀе, Анзор, Анзор, Валид, хӀора а вистхуьлуьйтуш. Шен хьежам олуш, тӀаккха хьежам олуш, тӀаккха суна хӀара гулли хета, сан тӀетевжина хӀара ю. Я вукхерах, анзор аьллачун дала жоп и ду, цо боху бохуш дац, кхин ду, бухарчу ду, важа ду, билгалдоккхуш. ХӀора вистхуьлу веш ву. Вистхуьлуш юкъахь цхьаммо, вай хьалха шайхо иштта хӀара тоьлуш дерг ду элира вай цхьана дарсехь. Цундела и гулли хета суна аьлча, шайхо и меттиг тӀех а ца йоуьйту. Иза кхидолу хӀума шайн цхьа дийцина долуьйту, чекхдолуьйту, тӀаккха хьайнехо хӀара элира, вукхо важа элира олий, ша билгалдоккхуш мел дахь, шайхо, шайх Вахьид ву, шайхо, масала, ас боху, шайхо хьалха гулли дерг и ду элира, масала, таматтуӀ ду элира, цундела суна и гулли хета, ас ма аьллехь, оцу меттехь сацош, шайх вац хӀокхахь, Ӏилма дийцахь хӀокхахь. Шайхана аьлла, сох тасор веш вац, суна тӀехь тасор веш вац. Ӏилма дийцахь хьайн, мишта тӀетевжина ду хьан. Эхь дуьйцу нийса хила деза боху дац. Амма цхьа коьрте болх байтар, иза схема лелаяр. Анализ. Лело Ӏамаяр. А? Анализ, я. Иза ду коьртиг. Цундела и вайн некъ, и вайн бевзари, ас и довлари вай, довлари аьлча, иштта важа а дӀайоккхуш а хуьлу иза, довлуш, девлла доьлхуш бу уьш, иншаалла. Иза ас тӀехь дӀачӀагӀделча, тӀаккха аса Ӏехор дац шу, я наха Ӏехор дац шу. Шайн фикъхангахь далахь, Ӏакъидатангахь далахь, и хӀума цхьаммо цхьаъ дийцахь, вукхо кхин дийцахь. Мичахь, мичара бохуш ду, аят, далил, мичахь, хӀара мичахь дийцина ду, хьадис далахь, хьадис ду бахь, бух бохуш ду, хӀара важа бахь, хӀара мичара ду, хӀара муьлхарчара ду, важа. Кхин бу хаьа хьуна иза. Хьо Ӏеха ца вайта хаьа хьуна лаххара барам цу хӀумане, хьо цу хӀуманаш дин цӀарца, хьо бес-бесара хьежамаш буьйцуш болу нахе, бес-бесара тобанашка, хьо Ӏеха ца вайта хаьа хьуна. Ай, и ду коьртиг дерриге. Хьо Ӏелам стаг хилар, и Ӏелам нах хӀоранна а ва пайхамара ца гӀирта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаша. И хьо хила гӀертар хӀора Ӏелам стаг хила ваха веш вац, хӀора минбар тӀе вала веш вац. Амма шен дин чуьра хьан дуьйцу-дуьйцучо, цкъа дехьа кхоссалуш, юха сехьа кхоссалуш, хьо ловш хир волуш цхьа кеп иза йовза езаш ю хьуна хьайн динах. Цхьа некъ хила безаш бу хьан, хьо ловзавойтур воцуш нахе дин цӀарца. Иза ду вайн коьртиг. Цу хӀуманна уггар коьрта, уггар юкъахь оьшуш долу хӀума, иштта и вай дӀахьош долу и хӀума ду. Деккъа жайни тӀера вай доьшуш дӀадахаралла, чӀогӀа хьуна и схема Ӏамош дерг, иштта и вовшийн ладугӀуш ю. И ладогӀар совнаха, вовшийн дийцар совнаха, и гӀиллакхехь дӀа хаьара. ХӀара ма шен хьежам буьйцу, оьгӀазе дац, девне дац, вовшийн коча лелаш дац, къамелаш кхедош дац, хӀоранга инзаре хаза гӀуллакх вай мажлисехь, и цхьа алараш вукхо шинна цхьанна нисделлехь, ала, ала, шиъ и хьовсало. И гӀиллакх ду иза. И гӀиллакх ду иза. А хьажа хӀокху нахе кхечхьана юкъахь вай хьажа иштта хуьлий. А али ас али ца ву, ца ву, а собар де, дукха меттигаш, масала. Цундела и схема йовза, и хӀума Ӏама пайде хӀума ду иза, аша кепара вай нисдала. Къамел чекхдоккху, и тоьлуш дерг тӀаккха и къастам бар ду элира. Цо къала Шайхул Ислам, рахьимахуллах, Ибн Таймийята аьлла: «ومن سافر سفرة واحدة», цхьанна ваханарг, цкъа цига ваханарг боху. «واعتمر فيها», цигахь цо Ӏумрат дина, «ثم أراد أن يسافر أخرى للحج فتمتعه أيضا أفضل له من الحج». Юха Ӏумрат дина ши цӀа а веана, юха ваха гӀерташ, иштта и валахьа, цунна тӀаккха и таматтуӀ, иштта иза деза ду хьуна цунна, декъа хьаж хилча. «فإن كثيرا من الصحابة الذين حجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم», дуккха пайхамарца хьаж дина болу асхьабаша, «كانوا قد اعتمروا قبل ذلك», цул хьалха Ӏумрат дина бара. «ومع هذا فأمرهم بالتمتع», тӀаккха а пайхамара цаьрга омра дира, и таматтуӀ де аьлла, «لم يأمرهم بالإفراد», декъа хьаж де аьлла ца дира. «وأما إذا أراد أن يجمع بين النسكين بسفرة واحدة», цкъа цига вахана, и хьаж Ӏумрат ший цхьаьна тӀехула, «ويسوق الهدي», шийгахь е хӀума а йолчунна, «فالقران أفضل», цуьнан и къиран дар, и хьаж Ӏумрат цхьаьна дерг дар, иза деза долу цуьнан, «اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамарна масал яц. «حيث قرن وساق الهدي», и цо и къиран олуш дерг динера, «وساق الهدي», и е хӀума а новкъа яьккхинера цо. Ибн Таймийят кхуза толуш дерг, пайхамар динарг и къиран дар боху. Шиъ цхьаьна. Хьаж Ӏумрат цхьаьна дар. И цо динарг и дар, ахьа хьайгахь е хӀума елахь, хьо цкъа цхьанна новкъа, и цига дӀа а вахана, Ӏумрат дина юха. Цхьана дӀа а вахана иштта лела гӀерташ хьо вацахь, и пайхамар динарг дар, и шиъ цхьаьна хир долуш ахь дарра, иза дезох ду хьуна боху. Пайхамар динчуьнца масал эцна боху цо. ТӀаккха хӀинца кхо толуш дерг, и къиран дар цо динарг аьлла хуьлу-кх, вукху Ӏамой схьакхеташ дерг ифрад дар аьлла. Нислора иза? Ша хьаж. Просто хьаж дар аьлла. ТӀаккха Анас дарин, ша хьаж дар аьлла, и? Мухаммад аьлла. Кху шиъ цхьаьна дина аьлла, луш дац? Къиран шиъ цхьаьна дерг дар. ТӀаккха и дар бах, къиран ца бах. И бах, кхо, и деча доккху, и дар цо дина. ТӀаккха оцу милара, Анасо дийцина хьадис цу тӀе толлуш ву. Ага, и аьлла ву цунна. А вукхара? Да, Джабирс дийцинчу хьадисехь дерг, вукхара цо олуш хенахь, тӀаккха важа агӀо йолуш санна гур. Ифрад. Разница хан яц. Иштта церан тӀаккха хӀунда вайн декъа делла аса, иштта кхузахь хьадис ду, кхузахь хьадис ду. Вай бекъа цо. Бух болуш. Хьан ца кхачар уьш хила йиш ю, делахь а, и кхаьчнехь ца кхаьчнехь вай, и уьш Ӏадда битина, цу далилаш чӀогӀа дахча, и цу далилашкахь долуш ду. ТӀаккха и вообще далил. Ага, иза долуш ду. Цо догӀу доккху и дерриге. Шина далиле цхьа Ӏамал дан мегаш ду, цхьа Ӏамал дан. И кхо и кепе лела мегаш ду. А, мегаш ду. Масала шиъ хилча. И ду-кх Адам хаттар. Деза доцу. Уггар цигахь коьрта кху дара, хӀинца и ший, и даш шена, хӀинца и балхаш, и цига боьлхуш болу нах хӀинца оха иштта хӀуманаш доьхкуш, ший цхьаьна доьхкуш, и ший вовшах тухуш дойту. Анасо аьлларг яц хьан, уьш билггал цига хьаж дар дезох дара аьлла хир дара. Да. Просто Анасо аьлларг ду цига бохуш. Билггал хир дара аьлчи, иза цхьа далил ду. А, цхьа далил ду. Цигахь. Цигахь кхийма вай. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цигахь. Иштта, ша иштта дийр, аша иштта дийр. А, иза ду, Къуръан аят ду, таматту аьлла. А пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, билггал хӀунда ца дехкина те имам? Аслан. Аслан, иштта хӀума. ХӀинца масала, хӀинца иштта цхьа хӀума хила йиш йолуш дуй? ХӀинца кхузахь санна, билггал ца дера, хӀинца иштта, хӀинца некъ бу кхузахь. Ера а ду, ера а ду. Иштта цхьа агӀо ю, шолгӀа агӀо, масала, цхьа билггал ца дехкина, хӀинца тӀаккха иштта аьлла цхьа. Иза, масала, хьадис хуьлу, и вай голаш юккъе, куьйгаш юккъе аьлла. Цигахь хьадис ду, дуьйцу, цхьа хьадис ду, оцунах кхечу шина тайпана кхечу боху. Вукхара иштта ду бах, акхара иштта ду бах. Ткъа иштта цхьа хӀума хила йиш йолуш дуй, и цхьа, Аллахе хуьлийла иштта. Иштта дитина иза хӀинца, билггал чӀагӀдина йиш йолчу. Иза и къинхетам бу мелхо. Къинхетам бу умматан. Цунах чӀагӀдина ца хилар. Масала, хӀинца цхьаволчун хӀинца когашца, хӀинца цхьа деш са вадийца, хӀинца и цхьаволчун хӀинца атта хуьлу, иза воккха саган когаш бих, когаш хуьлу, а вукхун куьйгаш бих хуьлу атта хьо шен. ХӀума хуьлу иза, цхьаволчун о воккхачун шен куьйгаш бих хала ду. А вукху вайн голаш шен ца вахала, шен куьйгаш бих хуьлу. Иштта хила йиш йолуш ду хӀара. Аса и тӀаьхьара кхо далил юхавелча. И кхо и цхьа ян йолуш хила мегаш дац. Деза дерг хила дийш ду дуй? Цара, цхьа дохь цара. Кхо и цхьа тера хила йиш йолуш дац. И суна далил цхьа чӀогӀа йоккха башхалла йоцу дела. Цхьа иштта дитина дац де, масала, хӀара дича цхьа къаьда йоккха башхалла яц. И шолгӀа дерг, и кхоалгӀа дерг мелла а цо юх-юхе догӀуш ду, хӀунда аьлча кхуза чекх а доккхий, важа до ахь, кхуза шиъ цхьаьна до ахь, и хьалхара дерг ша хьаж хуьлу, и со муха ойла еш вара цунна, хӀинца ас муха дина иштта. Кхузахь ша хьаж ду, я шиъ цхьаьна дӀадоьхкуш ду ахь, кхуза и шиъ ду ахь дихкина, ну, къаьстина, яра а до ахь, и хӀума бохуш чекх а боккхий, юха важа а до ахь. Иза къаьсташ санна ма хуьлий, иштта, я боху, хӀума чекх а доккхий, яра дай волу хьо, ткъа юха хьаж дӀадо ахь. ТӀаккха и ший цу юкъе хӀинца кхузахь яра аьлла, кхузахь ший цхьаьна дӀадоьдуш ду ахь, кхузахь хьаж ша ду, я шиъ цхьаьна деш ду, кхузахь шиъ а ду, но яра боху дӀа чекх а боккхий, и важа чекх а ца доккху ахь. ТӀаккха иза деза вахана ца ву, иштта ойла еш вара со, и дуьйцуш хӀинца, хӀинца кхоалгӀа хьан догӀур ду, кхоалгӀа и шиъ цхьаьна доьхкуш ду, но цхьаъ чекх а доккхий. Ткъа и важа ша чекхдоккхуш ду. И деза вахана ду, иштта ойла еш вара со. ХӀинца вай долу кхидолу хӀуманаш царна дуьстича ма иштта нисло иза. Иштта цхьа дин кхочушдина, тӀаккха ша дигичахь дац кхочушдина, тӀаккха и гӀожа. Иштта ойла еш вац, и хьадийш, и цунна и доладеш, я иштта дихкир, иштта дихкир, уьш тӀе деза ван дегна, иштта там, я вот телевизор. И агӀо цу юкъара, цу агӀо, цу юкъара агӀо ю иза. Иза шиъ е дин кхочуш хуьлу хьан хӀинца, я дин долуш къамел догӀуш иза. Шиъ е дин ма хуьлу я кхочуш. Ваша цхьамма, важа шолгӀачу ма хуьлу шиъ е. Но кхузахь къаьстина деш ду. Къаьстина. И цунна ойла еш вара со, кхоалгӀа хьадогӀур ду, хӀинца эр догӀун бохуш, къаьстина ма дуй бохуш, цхьа чекхдехкина бохуш, чекхдоккхуш. ТӀаккха, вассалату вассаламу ала расулиллах. ГӀиллакхаш, шолгӀа дакъа. Цу юкъахь ша жайна кхо декъа дара, церан шолгӀа дакъа. ШолгӀа дакъа юкъахь кхо дакъа динера цо, церан хьалхара долчу дакъа юкъахь 12 хӀума ду аьлла нийсдолийнера кхо. Церан пхоьалгӀа дерг. الخامس, пхоьалгӀа дерг, أن يتنزه عن دنيء المكاسب ورذيلها طبعا. Цхьа ризкъ даккхар меттиг ю, цуьнан цхьа сийсаз долчу хӀуманах ларвалар. وعن مكروهها عادة وشرعا. Ӏадатангахьа, шарӀангахьа цхьа ца дезаш долчу хӀуманах, цхьа адамо дагаволу я амало тӀе ца оьцуш долчу хӀуманах ларвалар. Иштта ларвала везаш хилар. Вай хӀорруза а карладоккху, дуьйцуш дерг Ӏелам стаг шен дегӀехьа. Мала Ӏелам стаг, А? Мала Ӏелам стаг. Жайна яздина. Бадруддин, Абу Мухьаммад, Мухьаммад ибн ИбрахӀим, Варкъа Кинани. 669-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла. ТӀаккха и цу тайпа долчу, ша дуьйцуш долу гӀиллакхаш Ӏелам стаг шен дегӀехь хила дезаш долу, шен мутаӀеламашца, шен дарсехь хила дезаш долу гӀиллакхаш аьлла. ДӀадоладара цу дара кхо. Делахь вай хӀорда билгал ма даккхара, иза со Ӏелам стаг вац аьлла, юьстах волуш стаг дац иза, и бух цу тӀехь балахьа, кхидӀа массарна догӀуш долу, массарна хӀоттаделла долу, массарна лардан дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш дерш. ХӀинца хӀара яздечо ша Ӏелам стагана я мутаӀеламна яздош хиларх терра, цундела и ша хӀиттош йолу цӀераш ю, уьш ша Ӏелам стаг, Ӏелам шен дегӀахь, цу кепара хӀиттийна цо. Нах цу юкъе ду бохуш вай хӀора, вай хӀоранна оьшуш лардан дезаш долу гӀиллакхаш ду уьш. Ала такъва. Ткъа кхузахь дуьйцург цхьа сийсаз белхашах, я цхьа даган тамашийна долчу белхашах, амало, стага амало тӀе ца оьцуш долу белхашах ларвалара, иза тӀе ца эцар муьлхачу хӀуманца дустуш ду? ХӀун белхаш? Динца, тӀедогӀу. Ӏадатца. Динца, Ӏадатан ва шарӀан. Ӏадатехь дуьххьара даьккхи цо, Ӏадат мел бу. Ва шарӀан, шарӀангахь. Динехь мегаш ду яра, хьарам, хьанал, хьарам ду, динехь хьарам, хьанал дерг хьарам ду аьлла йиш ма яц яхьа. Хьанал ду, ма тӀаккха ма вала, бала бац, бохуш дерг. Иза и динера къамел дац. ХӀара 639-гӀа шарахь дуьнен чу ваьлла волу имам Кинани. Кхо билгал доккхуш долчу цу гӀиллакхех, я цу гӀиллакхийн жайни чохь кхо вайн билгал доккхуш дерг, хьалха Ӏадат цхьаьна хьахош элира цо. Ӏадатан ва шарӀан. Ӏадатехь я шарӀангахь. Цхьа сийсаз долу хӀуманаш дуй, церах ларвалар бу. И динехь хьанал хилчахьана, хьарам хилчахьана, мегаш ду и бохуш болу кхетам, иза кхетам боцуш болчу наха юкъабаьккхина болу кхетам бу. И до нохчалла, я гӀиллакх, Ӏадат бохуш долу хӀума лело карах ца доцуш, я и лела ца луш. ТӀаккха и лела ша ца дича, шега лела ца делча, шега лела ца ло бохуш долу эхь и тӀе ца эца, КӀелхьарма волуш шена, динехь муьлххачу хилчарна нохчалла оьшуш яцара суна, я гӀиллакхаш, гӀуллакхаш уьш нохчийн хӀуманаш дара бохуш. Цунах шена кӀелхьарвала некъ лоьхуш болу нах буй, царна юкъахь баьхкина болу кхетам бу иза. А вуьшта динехь дан бан бац иштта болу кхетам. Динехь мелхо и Ӏадатехь дерг лардан дезаш хилар. ХӀинца Ӏадат юьйцучу хенахь шайх Ӏусайми, шайх Ӏусаймин воцуш, хӀинца дийна верг шайх Ӏусайми, Ӏелам стаг. Цо гӀиллакхаш хьокъехь яздина жайна, цуьнан ша кхетам, ша яздина цо, цуьнан кхетам ша дина цо. Цу тӀехь и гӀиллакхаш цхьа мичара оьшуш ду, мичара схьадолуш ду вай. Цуьнан бух буй, и буьйцу-кх. ХӀинца и хин мутаӀеллимаша цхьана гӀалат болуш йолу меттиг я цаьргара хезна меттиг бу-кх вайна, гӀиллакхаш, и дино билгалдаьхна дерш ду и гӀиллакхаш бохуш дац. Дино билгалдаьхна долу гӀиллакхаш дац, уьш декъа. Дино билгалдаьхна долу гӀиллакхаш, уьш уггар хьалхара ду, цунна тӀехь хӀоттаделла, цу динан дуьхьал догӀуш доцуш. Цу нехан Ӏадатехь лелаш долу, цхьа наха юкъадаьхна долу, дика наха юкъадаьхна долу гӀиллакхаш дуй, уьш цу юкъара ду. Уьш оцу юкъара ду. Иштта цу жайна тӀехь, цу гӀиллакхаш жайна тӀехь, иштта билгал а доккху цо. ХӀара декъа дино, аято, хьадисо дийцина хила дезаш дац и гӀиллакх. Нахана юкъахь хӀара гӀиллакх ду аьлла лелаш дуй, хӀара гӀиллакх уггар хьалха хьовса вай динан дуьхьал догӀуш ду я дац? Динан дуьхьал догӀуш дуй, кхочуш муха дуьллу вай иза? Амма динан дуьхьал догӀуш дац и, тӀаккха и лардан дезаш ду, лело дезаш ду. Вай лар ца дар, лела ца дар хьарам дуй? Хьарам дац. И кхин хӀума ду. ХӀара хьарам, хьанал бохуш долу цу хӀуманах тасавалар уггаре стаг ког шаршош долу меттиг ю. Хьарам, хьанал аьлча, иза къасто дезаш ду хьарам, хьанал долчу хӀуманаш тӀехь. ХӀара тайпа долчу хӀуманаш хьокъехь, я хьарам, хьанал аьлла тасавала везаш вац цу хӀуманах. Я хьарам мел ца динарг хьоьга де аьлла дитина ма дац иза. Хьарам, хьанал аьлла дац иза, иштта къаьста везаш вац шен сий бужарг да. Иза ший цундела ца дужу боху цара. Иза ший сий ца дужу боху, уьш нохчийн маша ду цундела, цунах сий ца дужу. Дино суна хьанал дора, маге дора суна боху. ТӀаккха делахь, дӀавала ма хьайн цхьа цӀонги тӀе йолуш цхьа шаршу хьарчий, гуллал цӀа йолуш хилчахьана, иза хьарчий, дӀавала. Мичу иза? Гъали, иза иштта ала некъ а ца бисина. Иштта лела гӀо. Меттиг чу. Чу. Цхьа нахана цуьнан и хетар дерг а долуш, цуьнан шена, цо ша дийр долуш дерг дац, иза ала гӀертара цо. ХӀинца цхьана хенахь муха дара, хечи ког хадабар. ХӀинца хечи ког хадабина аравала хетар дарий царна? Муха хадабар? ХӀинца хьаьркалла хечи. Кхо биллина боцуш, хӀокхул хечи нисъяйтина. Хьан хетар дарий? Не, церан охьайолуш ма хилий иза, типа, хьалха дара. Вайна. Хьалкарчий йоцуш кхо боцуш, хадий йоцу хуьлу хьан. Мачаш тӀолла ял хуьлу хьан, мачан тӀолла сец хуьлу хьан. ХӀинца цхьаннена иштта аравала эхь хетар дацара? Дацарий? Ма цхьана хенахь хьан иза хечи ког, и хьаьркалла охьабалар, охьабалийтар иза кураллин аьлла цхьана хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кураллин охьабалийтинчу да. Цу дашах тасабелла цхьаболчара, и кураллин ахь охьабалийтинехь хьарам ду иза, кураллин хьан баьлла бацахь, хьарам дац иза, боху. ТӀаккха иштта цхьа вай цхьа накъостаца цу хьокъехь къамел хуьлу тхойшинна юкъахь, дика хьал ду иза, Мисарехь волуш. ТӀаккха цо боху, кураллин лелош дац ша иза. ХӀан, ас куралли ю цу юкъахь, куралла ю цу юкъахь боху ас. ХӀан, дац боху. ТӀаккха Дала дагтесира суна цхьа ойла, цуьнга ала хаттар, ас хаттар хӀоттийра цуьнга. Дика ду тӀаккха. Хечи ког хӀинца. ХӀинца иштта хечи ког хада а бина, хечи иштта нис а йина, и хечи йоьхна. ГӀала гӀур варий хьо боху. Вай цӀахь ву хьо, гӀала гӀур варий хьо, хӀинца Мисарехь, масала, лелар вара хьо. Амма гӀала гӀур варий хьо вай цӀахь, иштта хечи йоьхна боху. Хадий. ХӀа, иштта хадий кечйина йолуш. Цо дика ойла йо, гӀур вацара ша боху. ТӀаккха куралла яц иза боху. ТӀаккха ойла йина, тӀаккха нийса хила боху аьлла, цу тӀе веара иза. Куралла ю иза. Со ала лаьцна ду, цу хенахь и хечи ког хадийна аравала эхь долуш. А хӀинца дац иза. Кхетий? Иштта хуьлу и хӀуманна хийцадалар, цуьнан эхь дӀадалар, и хӀума дӀадалар. Со Мисрехь волуш йолу хан ю, со дӀаваханчу мелла юьхьиг ю, шераш дала дийцахь царна. 12 шо царна суна иштта хилахь хан ю. Цу хенахь хӀинца вай хенара болчарна, цу хенахь, и цхьа 12 шо, 15 шо хьо юхаваьлча, иштта аравала эхь хеташ долу хӀума дара иза. А хӀинца хьо крутой ву иштта араваьлча. Кхетий цу хӀуманна хийцадалар. ХӀинца ма и декъа иштта волле цӀонгани юкъа дӀа а волавелла, кхидӀа дӀа араваьлча, может, хӀинца кхин иштта чӀогӀа ца гӀур яла гӀерта со. ХӀинца иштта аравер вара юкъа аьлча. ХӀун проблема ю уьш беш? ХӀара мо хӀинца. Ну, долуш дерг ду-кх и вайн юкъахь. Шен тӀехь хӀума йолуш Ӏаш берш, камера хьалмалатина, тӀера футболка дӀа а йоккхий, дӀахӀутту вистхила камера хьалха. Инзаре цецвуьйлуш гуш долу хӀуманаш ду-кх уьш вайн юкъахь. Ахчий дуьйлу-кх, хӀа? Цхьа кегий иштта уьш цхьа леташ йолу цхьа дац. ХӀа, цхьа леташ йолу. Гуш дан. Инстаграм чу волуш, уьш нахана ваьлла, ай, дукха нагур вац, Инстаграм чу, ай, деш, Вицвеш цхьа вуш даш ма бу цхьа. Цхьа шен цхьа дел чӀагӀдеш берш бац. Иштта бес-бесара уьш буьйцу. Иза доцу цхьа летташ кхидерг деш, нисделла кхидерг деш, уьш кхин хӀуманаш ду, дай? ХӀокху шен спортзал чохь цхьа лелош ву иза. Иза камера тӀе хьажийша, дӀа хӀун дан йоккхуш, ца кхетар со? Сой Мансур лела мецан холлах тренер ву тхуна вуьйш, Адам лела мецан вуьйш, цун шен цхьа дац, цун хьехархо цхьа дарда ца диккхина, вукхо цхьа муха лехкина, тренер ву ша, вукхо цхьа юм дин тухуш вала, хьехархо чу, Игорь чу са кхавача. ХӀума тухуш вала, хӀума тухуш вала, тренер ву бохучо. Цхьа ву, и цун хӀума яхкина, сабар де, аьлла, ши куьйга, важа цхьа кхин цхьа тренер ву тхуьга и дуьйцуш. Ши куьйга, шин куьйга каранаш ваха дехкина. ТӀера коч дӀа а яхкина, каранаш хьовва хӀинца дӀа. Иза тӀе важах тхуьга, мела тӀе мотт иса уш. Тала тура, хьовва хӀинца. Хазма тӀе хӀума вира. Изинти, кхийрош вара иза базаре. Цунах дайли. Шен кочун дӀа. Цхьа мотт. Иштта и цомгуша, цхьа кӀелхьарбийлар агӀонаш ю, уьш ала тарло. Цунах шен кӀелхьарвала агӀо, иза каро гӀертахьа, хьан дӀакъовлар хьуна, хьан Ӏаврат хӀун ду? ЦӀонгани болан юкъахь дерг ду, тӀаккха кхидӀа хьаьжжа дӀа ала. ХӀинца иштта и камера тӀе волуш волчунга я и видео йоккхуш хенахь, тӀера футболка дӀайоккхуш волчунга, цо хӀун Ӏаврат гина хьуна сан алахь, хьан цуьнга ала ма дац. Дуй хьан ала ма? Ду, Ӏадат царна вай. Иштта къовлаш ма дац и? И цо ца лорахь, тӀаккха. Ӏаврат дӀакъевлина ду сан, бах, чекхдала. ТӀаккха хьай иштта дӀакъевлина ду, хьай цу Ӏаврат царна, хьай несан хьалха а вац чохь, масала. Хьай йижарш, вежарш. ХӀинца баш чӀогӀа ца дийцало, хьал чӀогӀа ца дийцало. Видео тӀе хӀетте хьагуш бакъаш. ХӀинца цуьнан и долу дела бац, хӀинца чӀогӀа ца дийцало. Жима хьал, ас ма аллара, хӀечи ког, цуьнан масал далуш вара со. ХӀечи ког, ацу дӀахадийча эхь долуш. Дара иза? ХӀинца иштта гӀала вара хьуна, масала, стаг вур воцуш. Эхь хеташ, тӀаккха куралла ца хуьлу иза бохуш, иштта дийцалуш. ХӀинца хӀара иштта цхьа чӀагӀде дийцало хьуна. Нусан хьалха, несан хьалха гӀуттар вара йо, я йишан хьалха гӀуттар вара йо? Хуьлучу Ӏаш волчун хьан хӀун дуьйцу? Хуьлучу сан бутт дера ма ду. Охо, интернет чохь бу, иштта цу тӀе тег ду, цу тӀе тег дуьйцу ду хьуна. Цхьа дӀахӀуьттуш, нахала ма волий, массарна гуш ма. Гуш ма вай, цуьнан несана, цуьнан йишана гуш вац. Ша гуш ма. Ма ши бӀаьргица гуш ма вац. Цаьрга хаьттича. Далил дац, дац? Ахьмад, ну, дийца. Бо бан, дийца. Я, он дӀахӀуьттуш, а, кхидӀа хӀун дуьйцу? Ну, цо. Ала гӀертарг, оцу хӀуманаш царна хьо кӀелхьарвийла гӀерта нах бац, цара дохош ду и дуккха хӀума. Ахь деш далахь а, деш дерг лартӀахь дац хууш, ахь дичи, хьох, хьуна Дала зе, кхин гена ца хилар иза. Амма ахь деш дерг хьо маго гӀерташ, и лартӀахь дац бохуш дерг емал деш, хьо и деш хилча, ахьа зе алсам до. Ахь хӀора хӀума дохадо ахь. Вуьшта ма хьайгара дохийна иза, хьайгахь, айхьа кхочуш деш вацара хьо, ахь кхочуш ца деш дуккха хир ду уьш, масала. Ас кхочуш ца деш дуккха хир ду уьш. Амма ахь кхочуш ца дарий, ахь хӀара хӀума дохадарий, бес-бесара хӀума ду. Кхочуш ца дар ахь шуьга ледарло ял. ЛартӀахь ма дац, иштта лелаш ма ца гӀо, иштта товш ма дац, олуш, хьо лелаш вала. Цу шена хьа ша лелош дерг лартӀахь дац, яхана хуьлу цигахь. Амма хӀара ву гӀулла, со Ӏоврат дӀакъевлла ма ву, хьо хӀун дуьйцу цунна бохуш, хьо лелаш хилча, тӀаккха ахь догӀу тӀаьхьа тӀекхуьучеран кхетам а галбоккху. Царна зе до ахь, уьш цу кхетам тӀехь хьалакхиа бо ахь. Къаьсттина хьуна хьалха хьийзаш, хьуна гонахьа хьийзаш, хьан доьзалехь, гергалехь болчарна тӀехь. Иштта дохош ду и вай гӀиллакхаш, ала гӀерта цо. И вайна юкъахьа, муьлхха Ӏаьллачу зудчуьнца яккхар, ва бер ловзадар, ва воккхачуьнца дерг, иштта дӀадерх дӀадолу и гӀиллакхаш, уьш шен лело карах ца долуш берш буй. Цара, динехь ца мегаш хӀун ду кхузахь? Динехь ца мегаш хӀун ду кхузахь? Хьарам дуй иза я динехь? Хаттар хоттуй хьуна, къакъ олий, хьоьга жоп доккху юха метте. Хьарам дуй ала хьуна, кхидӀа дика ала ма ца вуьту. Ду я дац, доцца ала, хьоьга жоп доккху, я дац, ала ма деза хьан. Ала хьарам, ца динарг хьарам ду бахьа йиш ма яц хьан. Ма хьарам дац, ахьа вала хьан нохчийн хӀуманаш ца оьшу. Иза къо. Вала хьан нохчийн, хьан нохчалла царна. Цу хӀуманна царна, а хӀун меттигахьа, хӀара нохчи вац. ХӀара жайна яздина нохчи вац. ХӀокхо хӀун боху? Ӏадатан ва шарӀан. Ӏадатангахь дуьххьара, цунна тӀехь шарӀангахь. А хӀун ду дуьйцуш дерг? Беш болу болх, сийсаз болх бан бе боху цо. И сийсаз буй бац, мича хӀуманца дуьстина ду ахь? Ӏадатаца дуьстина я шарӀаца дуьстина? ХӀара болх сийсаз болх бу, Ӏадат бу боху иза? И сийсаз бу хьуна боху цо. ШарӀан бу боху иза? ТӀаккха сийсаз бу хьуна. Хьанал, хьанал хетта. Хьарам хьанал дац цо кхахь дуьйцуш дерг. И хьарам хьанал шолгӀачехь ду цо дуьйцуш дерг. Амма дуьххьара цу шарӀанал хьалха бохуш дерг Ӏадатан боху цо. Ӏадатан ва шарӀан. Ӏадатангахь сийсаз болх бу иза? Вай хьанал буй бац бохучунна хьанал болх бу иза. А горгам хьакхо, нехан чу. Хьарам бу я хьанал бу иза? Хьанал бу. Хьанал бу. Хьанал рицкъ доккхуш ваьлла. Машалла. И шиъ а иштта лардан дезаш хилар чӀогӀа динца Ӏелехь. И шиъ а иштта лардан дезаш цу Ӏадате хӀуманаш. Шайх Ӏусайминца и цу тайпа дуьйцучу хенахь, вай Ӏадат, и хьайн къоман юкъахь долу Ӏадат, и лардан дезаш хӀума хьо. И лардар хьуна тӀехь ду. И иштта цхьа кхочушдан деза дера, хӀунда кхочуш ца деш ду? Цу Ӏовдийш вац. Мелхо хьуна тӀедожош иза. Хьуна тӀера хӀума ахь кхочушдан дезаш долу хӀума ду иза. Иза хьан ира де? Шайх Ӏусаймин. Иштта хӀума ду и Ӏадат лардар бохуш дерг, дин дуьхьал догӀуш дерг и ца хилчахьана. Дин дуьхьал догӀуш дерг и когаш буху дилла и хӀума далахьа, и нохчалла далахьа, и Ӏадат далахьа, и гӀиллакх далахьа. Амма дин дуьхьал доцуш дерг, и Ӏадат, и гӀиллакх, и кхидӀа дерг, хьо лардан дезаш ву, хьайн къоман юкъахь лелаш дерг. ХӀинца хаттар шу. Иза дин дуьхьал догӀуш дац, и Ӏадаташ. ГӀиллакхах Ӏалама элира, дин царна догӀуш дац, гӀиллакх а дац. Масала, Ӏадаташ хьале. И аз мела лела дийш агӀо тӀедогӀу аз. Ваджиб ду аьлла ца оцу мела дац. Иза лела дийш хилара. Лела дика ду, лела дика ду ца олуш, да, цун лела дика ду аьлла олуш, мела цун лела дийш, цун лой ца лой. Мела а доцуш, дерриге. Цун лой ца лой, иза лела дийш, а тӀедогӀуш ду иза. ХӀинца и вай ма-аллара, иза хӀинца фикъхьан дийцар, и фикъхьан хьуна деш долу ма, и дешнаш лардан дийш ву хьо. И шарӀангахьа ваджиб, хӀара фарз ду аьлла, хьуна билгалдаьккхина доцург и ваджиб ду вай, вайгара баха йиш яц. Я важа хьарам ду аьлла доцург вай хьарам ду баха йиш яц. Амма, ай, хьарам дац, лело дезаш ву хьо аьлча, иза хьайн кӀезиг хӀума ду бохург дац. Иза декъа вай лело дезаш ву аьлча, Ӏарбо дешнаш царна дика кхета цунах, и муха лело дезаш ву хьо. Вай маттахь аьлча, вай мотт, дешнаш кӀезиг хиларна, вай маттахь кхин цхьа чӀогӀа ца ала, вай лело дезаш ву бохуш дерг. Лело дезаш ву аьлча цхьа гӀийла хезна. ХӀинца цуьнан бӀостанехьа долуш дерг дац, и лела ца дар хӀун ду аьлча, тӀаккха дика кхетар. БӀостанехьа дерг хӀун ду цуьнан? Я лела ца дича хуьлуш дерг хӀун ду хаьий? Хьо стагал яйнаг лоруш ву. Стагал яйнаг лоруш ву. Хьо стагал яйнаг лаьрча, Хьо шарӀан гахь хӀинца хьажал. Хьо стагана яйнарг лер, хӀара стагана яйна стаг ву хӀара. Хаваримул муруа олу цунах. Стагана яйна стаг ву. И стагана яйна стаг ву аьлла хьо билгалваьккхича, тӀаккха хӀун дерг ду хьан? Хьоьгара хьадис къобал деш дац. Ахьа мурд гина марханца волуш ву. Туьйш. Марха бутт дӀаболуш, мурд гина. Зуда ялош, теш хӀоттош. Собар де, хьо ца веза кхузахь теш, цара стагана лелла нах беза кхузахь теш хӀоттош. Хьо юьстах вахча хӀокху дерригехь, ва хьадис, хьадис, дуьйшу, пайхамар хьадис. ХӀокхо гӀиллакх кхочуш ца динера аьлла хьадис оьцуш дац цуьнгара хьан. Цо къа латийна доцуш. Цхьа къа дац, цхьа хьарам дерг дац цо дина. Амма цуьнгара хьадис хьаоьцуш дац, хаваримул муруа хӀума ду цуьнгара. Мел бу хьадис Ӏилманга, мусталахь хьадис Ӏамочу хенахь, и хьадис кхочуш дуьззина хилар юкъахь цуьнан и хьадис дуьйцуш вуй, цуьнан бехкамаш буьйцучу хенахь, цу юкъахь далош ду хьуна. Цхьана меттехь, цхьана Ӏелам стаг цкъа а цхьаъ хьакъовсам боцуш. Муьлхха а хӀокху дуьнен чохь мусталахь хьадис жайна хьаэций, и хьадис шегара хьаэцар дохош ву хӀинца. ХӀокху стагера хьадис хьаэца мегаш дац, я хӀокху стагера хьадис, хӀара хьадис дийцинарг. Хьадис хьаэца магош долу хӀуманаш хӀора ду аьлла билгалдохуш ю. ХӀа, цуьнгара, хӀара хӀуманаш цуьнгахь далахь, цуьнгара хьадис хьаоьцуш дац аьлла дагардеш долу хӀуманаш дац. Цигахь хӀокху дуьнен чохь мусталахь хьадис аьлла яздина долу муьлхха жайни чохь карор ду хьуна, цуьнгахь нагахь хаваримул муруа ялахь, цуьнгара хьадис оьцуш дац. Вуьшта аьлча, ма-дарра аьлча, хаваримул муруа цӀена хила везаш ву. Стагана яйна йойуш долу хӀуманаш дуй, цуьнах цӀена хила везаш ву. Стагана йойуш долу хӀума цуьнгахь дуй, цуьнгара хьадис хьаоьцуш дац. ТӀаккха гӀиллакхаш ца лелош, стагана йойуш ву-кх иза. Ой. ТӀаккха. Ламаз. ДӀавала, хьадис хьаэцар ца хуьлу цуьнгахь хӀума хилча. ХӀа, и оьцуш дац цуьнгара хьадис. Къобал деш дац, и теш хӀотто мегаш вац, и зуда ялош, и кхидолчигахь, и теш хӀоттош вац, цуьнан тоьшалла къобал деш дац, цуьнгара хьадис. ХӀинца кхидерг хӀунда дуьйцур дара, и теш хӀоттор, хьадис, иш хӀунда дуьйцур дара, хьадис цуьнгара хьаоьцуш дац аьлча. А хьажал, ламаз, цу тамашийна дела. Вайна юкъахь мел бу и дин дуьйцуш, и дин цӀарца, и гӀиллакхаш вай дохош. Шорта бу-кх. А цуьнгара дин муха оьцу хьан? Иза нах Цуьнгара дин муха оьцу хьан? Ас и динний бух, и дин хьуна дуьйцуш, и дин мича тӀера схьадуьйцуш ду? Къуръан хьадис. Къуръан хьадис дац иза. Ай хьадис схьаоьцуш дац. И хаваримул муруа, и стагана яйна йойуш долу хӀума шегахь долуш гара, и хьадис схьаоьцуш дац. Цуьнгара хьадис, и дин хьуна дуьйцуш болу бух цуьнгара хьаэца йиш ца хуьлуш, а цуьнгара хӀун фикъхӀи, Ӏакъидати, хӀун эца болу? А цуьнгара ахь кхидолу дин муха оьцу, ахь цуьнгара хӀун Ӏилма оьцу? Дукхачу ма йийца, къамел деш баш. Стогала яйна бух, баш. И дукха иза, и йойуш ду. ХӀинца ломаьрца комментарий ша дар киро. И шадолу гӀиллакх уьш дац бохуш волчуьнга хьан муха оьцу бац? ХӀара и хӀара хӀунда аьлла хӀокху кепара? Вайн юкъахь хьадис. Анзор сус довш дар дац. Хьадис хьаоьцуш ца хилла аьлла шуна ду, хьалха заман дуьйцу тахана хьо хьадис хьаэцаш, иштта агӀор ца кхетий цунах. Кхеташ, и кхета иштта агӀор кхеташ волун дела билгалдоккхуш вара со. Хьалха замангахь хилла и хьадис хьаэцар кхин дерг бохуш дерг. А цигахьа и хаварил муруа, и стагала яйна вара олий цуьнгара хьадис схьаоьцуш ца хилла аьлча, и хьалха замангара дӀадаьлла хӀуманаш ду уьш, хӀинца кху вай замангахь Ӏитталуш дац уьш аьлла, ца кхетий цунах, нийса кхетийта аьлла бохуш ду вай иза. И хьадис, и динний бух бац, цу Ӏакъидатан, фикъхан, шадолу Ӏилман бух бац и хьадиси аятий. Я хьадис цуьнгара схьаоьцуш дацахьа, тахана хьан веана хьуна стаг Ӏакъидат дуьйцуш ву, хьуна фикъ дуьйцуш ву, хьуна кхидолу динах долу, дин Ӏамадо ша, я Ӏилма Ӏамадо ша бохуш цхьаъ дуьйцуш ву, амма цуьнгахь и стогала яйуш долу белхаш ду цуьнгахь. ТӀаккха ахь цуьнгара и Ӏилма схьаоьцуш ду. Хьадис цуьнгара оьцуш ца хилча, цу Ӏилман бух хьадис ма бара, иза цуьнгара оьцуш ца хилча, ахь кхин дисар долу хӀун Ӏилма оьцур ду цуьнгара схьа? Ахь хӀун Ӏакъидат оьцур ду цуьнгара, хӀун фикъ оьцур ду ахь цуьнгара схьа? Кхетий и хӀуманаш, мел кӀезиг хӀуманаш дац. ТӀаккха и стогала йойуш долу гӀиллакхаш аьлча, гӀиллакхаш хӀуманаш аьлча, и гӀиллакхаш аьлла элира, а цунах нийса кхетийта. ХӀинца муьлхха гӀиллакхах цхьа хӀума доьхнарг вуй, цуьнан олуш дац и стогала яйна долу хӀума ду. Шен чатташ хуьлу уьш. И нахана юкъахь лелаш хуьлу, и наха, масала, ахь хӀара хӀума дича, ма стаг вац и олуш долу хӀуманаш дуй? Нахана хьо стаг ца хеташ долу хӀуманаш дуй? И хӀума хьоьгара даьлла, и гӀиллакхаш хьо воьхна ду къаьстина. Вуьшта цхьа, масала, гӀиллакх цхьа хьала ца гӀаьттина иза, я цхьа хӀун ду, цхьа кхош ца дина цо, цу тайпа долу хӀума, цуьнгара, масала, хӀинца вайн дийца, я юха доладелла хила долу, зудчун куьг лаьцна дӀавахар бохуш дерг. Зудчун куьг лаьцна дӀавоьдуш стаг гича, муха хетар дара хьуна, я хӀун эр дара ахь цу хьокъехь? Суна эр дара. И стаг хетар варий хьуна? Вай юкъахь стага лоьруш долу хӀума ду-кх. Амма цхьа воккхачун хьала ца гӀаьттина. Ма гӀиллакхехь вац. О, гӀиллакхехь вац. ГӀиллакхехь вац. Цуьнан стаг вац. А долчуьнга, зудчун куьг лаьцна воьдучуьнга, цуьнан ма стаг вац. Цуьнан ма гӀиллакх долуш вац. О, цуьнан стаг вац. Иштта долу хӀуманаш. Ну, юха кхин тӀаккха цхьа хӀума дуй цигахь, хӀинца иштта. И хӀун яра иза? ХӀинца иштта, и яра иза. Стагана хьал ца гӀетти, и ца гӀетти, иза масала, цхьа хӀуманаш ду уьш, хӀинца иштта. Дуккха уьш гулдеш, тӀаккха юкъа вуй де иза. Вай Ӏадат чохь долу хӀуманаш дац, иза ду, важа ду, яра ду, иза ду. Иза масала муха хуьлу иза хьо? И гӀиллакхе вац аьлла хӀуманаш дукха хилча. Дукха, дукха цуьнгахь. Кегий ду стагалле аьлла, цхьадерш ца хила йиш йолуш ду. Аса хӀун боху кегий? Масала, хӀинца и вуй, лицемер. Мунапикъ. И цу юкъахь хӀинца и, хӀинца и саг, и мунапикъ саг ву аьлла. Цхьа хӀума даьлча цуьнга, и хӀума дакъа луш ду-кх. Мунапикъ хӀума ца олу ахь. ТӀаккха и цуьнгахь и ши дакъа, ши вовшах деш, тӀаккха луш ву-кх иза. Вуй? Иштта юкъадахана билгалонца. Иштта. Аслан, цхьа хьашт дара иза. Хьусайн, суна чӀогӀа интересно дара иза. Цхьа кхин волу стагана хьалха, масала, иза хьан гӀиллакх ду, хӀун ду, хӀун дац, кхийча вац иза. Бусалба верг хуьлийла, воцург хуьлийла. Масала, цхьа кхечу къомах стаг веана, цхьа Африки ву, или цхьа кхин къомах верг валахь, бусалба вацахь. Цаьрца цӀийна и хьайн къоман гӀиллакхаш леладой ахь? Лела ма до ахь, дой? И хаттар со доцу ишколехь волуш. ЧӀогӀа дика хаттар дара иза. И цо сайна хаьттина соьга. Со полячун хьалха аьлла хаттар хьо. Да, Хьусайна бусалба хьалха аьлла. Суна лела деза аьлла хета. ХӀунда аьлча, масала, дукха гӀиллакхаш хьан гӀиллакх ма дай, бац, ма дац иза. Пайхамаран гӀиллакх тӀе болу бусалба дин тӀе деш ца хилла? Аслан, аьлла ца веза, аьлла ца веза. Школа, ваша школа. Эти, я воху со, и вошори, а воху стаг ву иштта цхьа, и гӀиллакх нохчалла иштта хӀума цхьа чӀогӀа паргӀат волуш цхьа, дагу тӀе гучу, хьехар бу. Цхьа юьртара цхьа, шайтӀа класс яьккхина ваьлла цхьа, араваьлла цхьа, нохчийчуьра араваьлла, шен лелаш волу цхьа мушрик дина долу хаттар, цхьа ишколехь чекхваьллачу йоьшуш долу, царна хьахийра цо иза. Иштта цо шега дина долу хаттар, олу цо, цу хаттарна юкъахь гӀиллакхаш лело деза кхечу къаьмнаш, ша цунна делла долу жоп аьлла олуш ву иза тӀаккха. Лело ца деза, лело хьакъ ву хьо, элира ша. И цу хенахь дуьйна уьш, и дешнаш диц ца делла суна, цунах кхеташ а вац со. И хӀинца цхьа гуттар а тӀаьхьа бен кхетта вац со, и цуьнан дешнаш. ХӀунда и цу хенахь и хаттамца гӀаьттина цхьа, цу хенахь дуьйна коьртехь лаьтташ ду суна тӀаккха, и дукха хан яьлча со и церан ара а волу со тӀаккха, и хӀинца и муха хила деза, и сайна оьшуш хаа ду суна иза. Амма и цо делла и жоп, и ма-дарра, цуьнан дешнаш царна хӀинца а цхьаьна дагахь лаьтташ ду суна, вай луш лаьтта суна. Хаза. ХӀинца кхетта, аса хан чу хьаьжна ца кхеташ иштта дӀадаханера. Лело дезаш ду иза. И керста валахь, бусалба валахь. ХӀунда аьлча ахь хьайн гӀиллакх ду лелош. Пайхамар цхьана меттехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀорш керста бу бохуш, керстачаьрца ца лелош, бусалбачаьрца лелош гӀиллакх. Цу кепара лелийна цхьана меттехь. Бусалба массаьрца цхьа гӀиллакх лелийна, пайхамара лелийна, цуьнан асхьабаша лелийна. Шаьш дӀабаханчу махкахь лелийна, массанхьа лелийна. Церан гӀиллакхаш бахьана дуккха нах хьийбина диллар, нисделла. Цундела и ахь гойтуш долу, и ахь лелош долу гӀиллакх, и хьайн юьхь ю ахь гойтуш яц. Я хьайн юьхь яц. Ахьа хьайн къоман юьхь ю ахь гойтуш, иза а яц. Хьайн бусалба дин ю ахь гойтуш. Хьайн юьхь аьлча, цул а шуьйра ду ахь къам аьлла, цул а шуьйра ду ахь бусалба дин аьлла. ТӀаккха вуьшта аьлча, оцу юкъахь ду, хьайн юьхь ю ахь гойтуш, хьайн къоман юьхь ю ахь гойтуш, хьайн динан юьхь ю ахь гойтуш. Эц кхидолчу къаманна, и кхин дин долчарна, царна массарна гойтуш. Цундела и воккхачун хьалагӀаттар дерг, гӀо дар дерг, кхин муьлхха а долуш долу гӀиллакх, иза и лело дезаш ду хьаьнца муьлхха. Масала, и ахь хьайн гӀиллакх леладахь, хӀинца цул хьокхул хьалха дийцира вай, и шен меттиг ларбан безаш йолу меттиг. Нагахь санна хьуна хаьа, и цхьа, масала, керста стаг хуьлий, цхьа безам болуш хуьлий, цхьа хьайна цуьнца гӀиллакхаш леладича, хьо цунна атта хийтар волуш. Уьш-м лардан дезаш ду. Хьо аттам ца хоьтуьйтахь. Иштта меттиг балахь, хьуна билггал гуш, хьо цхьа цунна хьалха охьатаьӀар волуш, и тӀехь долуш. Цхьа волу воккханиг ма хуьлий, цхьа цунна деш, цу бохучуьнгала а догӀуш. Вай къомахь а, я бусулба дага а, я дукха вай, ахь цхьа цунна дукха гӀиллакхаш леладеш, цхьа хьуна тӀе гуш яла. Иза и меттиган къасталуш, дам къастало хаа дезаш ду. Я, дуьйцуш санна, суна иштта дац, гимсехь ду иза юртара. Цу хенахь со ца кхетта, цунах гӀиллакх хӀоттийча, мичара ву аьлла, тхан юрт цӀе яхча, Усманар тулош, эхь дара хӀума цу юьртара ца хилча. Со хьуна тӀехкхийтира, со эхь суна хӀунда аьлла, вай, тхан тӀехкхийтира со хьуна. Да, Белостоке. Иштта дуй иза, бохуш, цуьнан дуй иза. Белостоке, хӀан, тӀаьхьа зуда ялеш, и дара вай. Идриса уцик хайна. Идриса не хец, Белостоке цхьана остух. Цунна хайна рокъа, цул цхьа шиша вали вох. Идриса, я, валел чай дот. Вале аял дот, сука бел да, деш. Идрисик цхьа, Белостоке цхьа мужик вар. Цхьаьна чу ваьлла, ну, шай-шай, я. Валел чай дот. Идрис, хьаллет дирде. Вале аял дот, я, сука бел да, деш. Насец, ши эллар дош доцар дирде. А? А, Идрис, ши юхи, хайна, валел чай дот. ТӀаккха хӀоцунах и гӀиллакх шарӀ аьлла. Аттир цо, иза, и схьаоьцуш долу меттиг вай хьалха ма-дарра, я чӀагӀдан билгалдоккху вай, цхьаберш ала ма гӀертара, цхьаберш ша хӀинца, и кхечу агӀор дерзо гӀиртина, уьш иштта бакъо цунах харц хеташ балахь а, ца, Ӏилма долчаьргара хезаш йолу меттиг шу уьш. И гӀиллакх, и бусулба дино билгалдаьккхина ду и гӀиллакх, нохчаша я кхечара юкъадаьккхинарш дац и гӀиллакх, и гӀиллакх хӀун ду ца довзар ду. И цуьнан, и мичара схьаоьцуш ду, цуьнан бух ца бовзар ду. А иза Ӏелам наха, вайца ма-аллара, и шайх Хьусайни, цо цу гӀиллакхаш дуьйцу жайни чохь, и гӀиллакх схьаоьцуш ду меттиг, иза шарӀ ду, шарӀанера схьаоьцуш ду иза, вуьшта нахана къоман юкъахь лелаш долу адамо хаза лоруш долу гӀиллакх. Цу къомо нахана адамо хаза хеташ долу, церан даго тӀеоьцуш долу хӀума дуй цара, хаза ду иза аьлла, адамо иштта лоруш долу гӀиллакх. Иза, и царна юкъахь лелаш долу, иза бух бу, и гӀиллакх схьаоьцуш долу бух бу иза. И деккъа динера схьаэцнарг бен гӀиллакх дац бохуш дерг, иза Ӏелам наха бохуш долу хӀума дац. Я и ду бохуш долу хӀума дац. Ӏелам наха, хӀинца вай заманчохь волчу ма-аллара шайх Ӏусаймин. Ӏусаймин вац, Ӏусаймин кхин ву. Цо, цул а хьалха, цул а хьалха, хӀокхо а масала. Гуш ду хьуна, муха боху? Ӏадатан ва шарӀан. Ӏадатангахь, шарӀангахь. Шиъ и агӀо билгал ма вай. Цундела гӀиллакх лоруш ду иза, бусулба дино гӀиллакх ду аьлла билгал ца даккхар. Вуьшта аьлча, Ӏелам наха, кхиболчу Ӏелам наха кхин дика билгал муха доккху? Кху дуьнен чохь муьлххачу къомехь долуш долу хаза гӀиллакх, дика гӀиллакх дуй, иза цхьана пайхамарийн асаршца йисина йолу асар ю иза. Цхьа пайхамар хилла цига, кхаьчна цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан тӀаьхьахӀиттина нах, цуьнца ийман диллина нах кхаьчна цига, цара дӀагайтина долчу масалех дисина долчу дукха а хир ду, делахь церах диснарг ду и цаьргахь, дуьшта и керста къам делахь а. ХӀинца хилла керста къаман юкъахь, масала, хилла йиш ю, дисдала тарло, цхьа хаза гӀиллакх царна юкъахь долуш. И хаза гӀиллакх адамо, адамийн хьекъало, и хаза лоруш, хӀара ма хаза хӀума ду, ма дика хӀума ду аьлла, тӀелоцуш хӀума дуй иза? Деккъа ахь, аса тӀелаца дац иза, адамо, муьлхха адамо тӀелоцуш долуш, иштта хаза гӀиллакх дуй иза? Хаа ду хьуна пайхамарийн асарех дисина. Цхьа муьлхха пайхамарийн, деккъа вай пайхамар боху дац, хьалха хилла пайхамарш чекха, цхьана пайхамарийн асарех дисина хӀума ду иза. Цундела и Ӏадатера бохуш долу гӀиллакх, иза цхьана тӀера, цхьана хьайогӀуш йолу асар ю цуьнан хуьлуш. ТӀаккха и сийсаз белхаш бохуш дерг а, Иза стогар юьйш йолу хӀуманаш а, тӀаккха иштта хӀора къам мукъа шай-шай бес-бесар ду уьш. ХӀа, ду де. Цхьа къам стогар юьйш йолу мукъа ца хилийш йолу. ХӀа, ду де. Амма и йолчу къоман хьо ваханехь, я тоху церан, оцу царна хьалха царна гой, вуьшта гойтур вац хьан. Иза Ӏелам дуьйцуш хезна яра суна. Цхьа къам юкъехь хӀинца коьрта хӀума йоцуш лела иза, цхьа дукха доцуш ховш дацахь, хӀинца вахчахь коьрта хӀума хилла. Царна юкъехь цхьа ма гӀо даш хӀума ю. Хьан юкъе йолуш цхьа коьрта хӀума. Са каста кхаьчча. Иза ваккха хилча, коьрта хилла аьлча. Ӏелам нах боху иштта ду, вайн юкъахь мел тӀом латтар оцу хӀуманашка хӀинца ма, я паца ма дисина ду, иштта дӀадаьлла, и баккхий нах къар ду цу хӀуманна. Суна дагайогӀу, Мисри волу, Ӏанчо цхьа юьртахьа, маьждиг чу коьрта хӀума йоцуш, ламаза чу коьрта хӀума йоцуш хилар, и къаьхьа де дара. Охьаехкина, муьлхха маьждиг чу охьаехкина, коьрта дуьзна дешаш хуьлуш дара. И хьайн коьрта йоцуш хьо чу ваханехь, пес хьаетта, тилла деш вара. И цара и довла дичи, и цара баьхча, и ца туьллуш, и йоху гӀаш, и ваджиб дац, и суннат дац, и дац бохуша, и кеп цуьнан йоху гӀаш, и тӀехьа юха, ас тӀедалу гӀача, кхидийчара, и гӀуллакх лело. А Ӏелам нах, хьо сан кхечарна юкъа ваханехь бан. Хьо кхечарна юкъа ваханехь, цара лардеш дерг ларде бан. Хьокхахь вайн юкъахь лелаш доллушехь, вай ваьш ма ве. Аццо чӀогӀа леррина лелош дара вай коьрта хӀума тилла. Хезира. Корта пес. И ша мичахьана коьрта хӀума лелаелла, иштта чӀогӀа. ХӀу тӀехь дерзадо вай. И дӀадала долу.